Contes de Andersen **** produced by Anna I. Ricard Samara Contes de Andersen Index Joan Christia Andersen. Les coses que vi la luna. El Rossinyol. Elena Galig. El Poplo. El Cargol I El Rosa. El Soldadet de Plum. La Princesa de Bodebo. El Vestit Nu de el Emperador. La Donzella de la Mar. Joan Christia Andersen a una de les Millers Places de Copenhagen High har el Monument de Joan Christia Andersen, el Principe de la Fantasia fil de un trist sabata, el Somnida, el Arrival, el Etern Imaginatu del Conte, la Novel Times la il Tetra. Els Viatges de qualsevol contrada, en arribara aquella placa densa, on Joan Christia Andersen, en effigi tot, es voltat de les flors I els infants, no necessiten recórrer al badica per saber els merits de la figura estatuada, que no es un militar lampant ni un savi recondit ni un politic eloquent. No es sino un poeta, un poeta que ha parlat universalment el cor dels homes durant algunes generations, un poeta presenta les imaginations de tots, I perdurable en els perc hi entra a l'edat del tables I les nines, leves que el anima est tota plástica I tota afaniosa dels petits mites, plena de mil fritures de pintoresque esprenament, o de interpretatio animista. Andersen es un gran clàssic de la infantesa. Cal recorda, però, que els grans clàssics de la infantesa són els autors susceptibles de viure novament en qualsevol etapa del desenvolupament de nostre esperit. El secret popular a la infantesa, no es dir pedantment coses simples, estil comú dels escriptors mediocres que han cregut que escriure per als infants equivalia en claustros en la insipidesa en uns quants tòpics morals primaris. El secret popular a la infantesa es dir simplement, il times illuminadament, ambassador un fort estimul per el tota la complexitat de l'esperit. Dir, parla en poesia, ilqs mis, en poesia epica. El castil dies I no en torneres, la Ilíada, la Cançó de Roland, I les Rondel de Andersen, tenen comuns denominades. Hi har el davant nostre, en escriu aquestes ratels, un gravat ambassador la figura de Andersen. Andersen està en un menjador, en un pacífic menjador bugs, de cara a la finestra, apoyat el col sobre una toleradina, entaptada. Andersen mira la finestra ijas vel. Almur hi ha molts de retrats, una liberiata, il pu de la liberiata, un vasta flors. Aquest noble vel escandinau, de esgard encara embadalit, es un successor dels autors de les sagas, aquests formidables epics del nord. Però, nat en una època de decadència de la voluntat, com es coni per la minúcia dels petits retrats a la pere, per la toleradina entaptada, nat en un segle que no har estat, com els de l'edat mitjana, de un romanticisme heroic,
sino dun romanticism bugs. Joan Christia Andersen har hagut de el monde les leuts, el obsessionant obscur del bi del mal, del desigui el desengani, de la passion I la mort, com ambassador uns binocles de tetra prisos a la inversa. El epopia de Andersen es una epopia en miniatura. Andersen fa more les causes petites, les causes anonymes, les causes facilement invisibles, I les dota d'un anthropomorphisme meravelos, pour de colpidera veritat, mis sentimental que no pas humoristic, mis ironique que no pas facetieux. Aquest menut pantisme anecdotic, no radicalment distint en son origen del que trobem a certs religions de l'extrême orient, en condition dispersa, al folklore de tots els països, es una commovdora caricatura de la creació divinal, I per tant, un testimoni del de la divinal infos en el fang de el home. Andersen I largada I sempre renovellada simpatia que troba en el cor de les generations son un admirable document humà. Les seves joguins imaginatives il times lusten certs caïants de l'anima moderna, com les tenagres fins I delitoses ens parlin de intimitats antigues. Hem col times locat Andersen enter els imaginatius que tot I adrecants a la infantesa, dixen una petiada vivida en el cor de el home, I son susceptibles de relectura a tots les edats. Però sigui especialment consagrat aquest recull d'alguns de les seves inspiracions de mis anomenada al noi ciutadà, al noi que padre dia, més tard, quelcom de semblant els versos d'en Maragall que diuen petit ol sol solet. Quan jo era petit vivia a roilit en un cara negre. Lmu a hira humid pro el sol hira alegre. Per lla a Sant Josep el bru sol solet liscava allua pel carrero istret. En mon cos nulit lavas jo sentia una esgarifanca de goigai alegria. Al noi de la ciutat el noi tancat en el país el noi que sent una ignoranca estranya de la natura que no conii, de la vida lior per la qual es fet, I la mancanca de la qual el compensa ambassa de la quietaderia imaginativa de sos uls masses suors. Al noi dels dies monotons I del mocadorit el col volamufera especialment aquest libre que el cap de vales, com tots els libres d'intensa imaginatio, un libre de gutta que fu un infant sofrida I cahibit. Nostre infant sentira tota a tragedia de el intrepid soldat de plum. Nostre infant comprendra que el secret de la seva liberació futura es trobar en la historia memorable de l'Enege League. Nostre infant capira el fat tragic de la donzella de la mà I la pura delicadissa del rossinyol de la zina. I no arribar a dominar absolutament tots els matisos. De aquesta obra capital de Andersen qs diu les causes que vi la lluna, iqs una de les joies de mis pru de les modernes literatures escandinaves, en ribre, tan matics, un seguit de sensations meraveloses, un taste abundos dels refinaments I els exotismes que caracteritzen el nostre temps.
no menis q deserts profunds ingenuitats spirituals del poeta pensivol I vagarivol, no de Andersen tot sol, sino del poeta de quilsevol temps. I indret q in divina, en la sevamina del unatica distractio, no pars l'essentia de les coses, q no es mis q un calsbito una arpamuda, sino la gracia invisible per als ules scrollas ephemera expressio de un moment q el poeta redimix de la mort. Asterisk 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 per qui vulgi fer object de especial estudi la figura de Joan Christia Andersen, sos textos danosos seren legits ambassador poc es forc per qui congia fons el Almani, retrami en prima loc sos libres de viatges, iscrits darera els qm prengi subventionat per el estat, per exemple, Skygebilder, 1831, en dictas Beza, 1842, Escri dispers dun viatge per Grecia, Isvarig, 1849, resultat de una visitara Suecia, Hispanien, libro sobre España. Les primeres novel times les, traduits a alguns idioms. El Angles I el Almani, for an improvisateur un, 1835, ot. 1835, Icon en Spillement, 1837. La primera part de les Sèvres immortals Histories magiques, Eventa, apergi en 1835, la segunda en 1838-42, la tercera en 1845, IHC continuaron, a intervals irregulars fins q les darreres apergueren en 1871-2, havent ja Joan Christia Andersen assolit una reputatio mundial. Les nombroses comedies I els nombrosos poems de Andersen són inferiors a les histories que han popularitzat el seu nom. La seva autobiografia mit live eventa, 1855-77, és de gran interès, I tal vegada, diu un critic. La més ingenio I subjectiva biografia que mi es hazy escri. Altas obras de Andersen, Bild Boguden Bilder, 1840, Arhejuris, 1847, De to Baronessa, 1847, At Vearella, Ikveor, 1857. Els setenta enis cuvisc el gran ortodanes, 1805-75, ens ligaran certament una obra copiosa. Q el poeta de Elenege League, assolint novs popularitzations en nostre idioma, augmenti nostres tisses imaginatius. Car el gradual reviscolament de la imaginatio catalana es el prima fonament per fer prospers I invincibles les empreses de l'art I la politica, de la cultura I el dina. La imaginatio es un imperatiu de conquesta. Qna prenguin sos camins nostres infants. I tinc per ben segur que no hi ha literatura més estimulant que una rondela o una epopeia. Joan de Albufla, Meg de 1918, Les coses que veil una es una cosa ben estranya, però el fet es que quan els meus sentiments són més dolorosos I estan al pol. Tant la meva llengua com les meves mans semblen lligades.
No puc esterge les mivs impressions en paraulo en peinture, I les sento com abruzen, dins de mi. I tan mateix so un artista, mos yules ho diuen, I tota l'argent que harvest els meus esposos I les mivs notes ho reconixen pru. No so mis qun par bremenio, I visc un dels caras mis estrets, pero l'alum no manca, perc visc ben enle, I tinc una bella vista damunt la tulada. Per expediens quants dies, a la primaria, quan vaig venir a viua ciutat, ella semblava ufcasa I solua. Pecant de turans I verdis boscuris, nomes hi havia en monhuritso q canonades de zemnis. No teniani un solamic, en aquil indretni tan sols hi havia la cara un con gut per diami el bon dia. Un vesper, jo qm estava dret, I ambassador el cor trist, vora la finestra, jo q el obro I miro en fora, I te, si en vague tenia de alegria. Vague va una cara q conixia, una cara redina I amical, la milla amiga q tenia quan era a casa. Era la luna, la vela, el estimada luna, sense cap trasmudanca, I ambassador el mateix pesat, ben b, q solia tenia quan sotiava a traves de els sazes en els aguirmals. Vague tirali un bis, I ella resplendida dret fins la meva cambra I promet de entre cada vespre q sortista casa. Aquesta promesa el ha completa, ben fidelment, is noms una lastima qs hi estigi tan peca estona. Cada vegada qvem conta una cosa o altra que va nitabans. Ara pinter exo q ustic, fal, I tindru un bel libra de imatges. He fet el qlm diamanta vesprada, I, a la meva mina, padria donna una nova verso de les mil una nits. Pero Syrian massa. Les q dorno, poc sun triads, pero estan en el ord q les vague center. Un pintor de grands facultats, un poeta ob un music, potser en horientrat mis profit, exo q jo ara dorno aqui sun noms q esposos accurcuta. Ambassador pensaments mus q de vagats s hi embolican, perc la luna no venia pars cardinit, vespers hi havia q els nuvels elamagaven. Nid primera el darrera vesper, per diaho ambassador les mateixes para ul de la luna. Quan jo liscava enter la clara atmosfera de la India reflexia en el Ganges, vague fer per manera de atravessar els bosquets espessos de platans, les fulls dels quils es superposen la una damunt l'altra, compacts com les cornis fulls damunt el dors de la tortuga. De l'espèce d'art si una donzella indiana. Era tan lu com una gasela I tan bella com eva. Tenia tanta aria gracia en tota ella, aquesta filla de la India, I, tan mateix, tanta firmesa en el determinai. Jo podia liga el su intent quan venia. Plants arroscadices I espinosas li esquincaven les sandalies, pero ella caminava en davant,
tota cuitosa. Els servols, Q pujaven del riu, on es havien fet passar la set, soltaven temorigament en la diella, perc la donzella duia la mà en lamences. Jo podia velar sang Q decaria per sos dits delicats quan ella els decanta damunt la flama per furli exoplac. Ella es acosta el riu I posa elum damunt la fac de les aigues I elum, tot surant, es el unia pel corrent. La flama parpellijava I semblava qs volcs a xerrar, però encara cremava, I els negres uls guspiagents de la donzella la seguien, ambassador una d'ailres l'ambigada sota les vors sedosis. Ella sabia que si elum cremava tant de temps com ella poc seguir ambassador sos uls, son enamorat vivia, però si es apagava, es que era mort. Elum cremava I parpellijava, I el cor di ella cremava I tremolava. Caig de genels, tot pregant. Al su costat, dins el herbii, hi havia un serpent mit sinos, però ella no hi parava esment, no pensava sino en Brahma I el su disposat. Viu, dig ambassador joia, I de les montanes vingi el riso q di aviu. Nid tu vetaqui q ahi, dig la luna, vague sotia, capaval, dins una ixedeta voltada de cases. Es hi estava una golina ambassador ons polits. Una noita tota bonica salt I nejava enter els. La golina cloquijava I essenai les ales, espaverants, damunt la locada. Ale shores el per de la noita sorti I la rinya, I jo vague escarami tot fen via, sense pensar hi mis. Pero aquesta nit, fa noms q 5 minuts, him rat aquella ixida. De prima era tota quieta, pero després sorti la metaxanena. Lisca blanament cap el golina, que la bolda is fica dins, aran de la golina I els polits. Els que escateneren I agitaren les ales, I la noita els carrec el darrere. Ho he vist ben planament, perc sotiava dins per una clivella de la pere. Jo estava tota irritada ambassador la dolenta noita, I few play q sun per compex I la renis, miseradament q no pas el dia abans. La prengi del brac I ella tumba en darrere el su cap, mostrant sos alasos blos tots plens de lagrimes. Q estu fen, dig el. Ella plor I dig, noms volia q entra cap a la golina per bisala I demanali q perdones per la espantada ahi, pero heating gut porda di avos ho. El per bisala dolca innocent en el front, I jo vague bisala en els uls en els levis. Nid 3 en elistrat carro aquia la vora est tanistrat q noms lu q pox minuts de ferliscamos rags a safondaria, pero en aquests minuts vague bastament per saber quina es la gent q es mu per ali vague hi una dina. Fa setzenis, era una noia, el uni, en el camp. Chegava en el vel jardí de la parroquia.
Ja la bardissa rosarenka irritota zaruga I havia passat la Florida, els roses trescaven abandonats damunt els caminals, I enviaven brancs tots lugs a dins de les pommiers. Passai per lla sabria una par bra rosa, no pas gentlement, com horia patocata la reina de les fleurs, però encara conservava aquella color I aquella fleur. La criatureta de la rectoria em semblava una flor molt més dolca, ascuda en son escambil, sota la bardissa ensalvatgida, tot besant les galtes mascats de la sevenina. Du enis més tard vaig velar altra vegada. Vaig velar en una solada bol tota resplendent, era la bella nuvia d'un ric comerciant. Va delectar-me la seva felicitat, I tot sovint la cercava en aquestes vesprades serenes. Ari. Ningú no feu memòria de mos ules tan clars o de mos escards penetradors. La meva rosa tamp d'exava crec satanyats ensalvatgides com les roses del jardí de la parroquia. Tamp hi ha tragedies en la vida de cada dia. Aquesta nit en he vist el darrere act. Aquí, en l'estret carrero, damunt un lit, es trobava les portes de la mort. Eliac proprietari, insolent I cruel, son unique protector, arabassa el cobrellit. Al suvos, dig. Vostra cara sunensis. Vestiuvos, pintervos la. I replegu alguns monades, altrament us tiro al cara. Al suvos tot seguit. Tinc la mort el cor digella. O. Dicu mi reposa. Però el la forca excas, I pintasis galtes I posa en son cabal una garlandada de roses. Dispers elasque vora la finestra, ambassador el nama propsu, I la digza. Vague la com si immobile, ambassador les mans a la falda. La finestra es abri di una ruxada, un dels vides espita, però ella no es mogue. El cortino voleava al su voltant com una flama. Era morta. La morta de la finestra obitar em predicava una licoda moral. Ma rosa del jardí de la parroquia. Nit for vaga sister una comedia almania anite passada, dig la luna. Fui en una petita ciutat. Un istable havia estat convertit en teatre, dir, els compartiments romanien en pu, tots adornats per serva de lotges. Tot el fastat gira cobert ambassador paper de tons vies. Un petit cane libre de ferro penjava del sostre, que era molt bei, I perc no pocs de se perix dins la teulada, com en un gran teatre al so de la campana de la puntada, tenia un cubal capturat el damunt su. Ning, fu la campana, I el petit cane libre fu un bot de pam, I el shores whom conc que la comedia havia comencat. Un jove principi la seva mulla, que viatjaven passant per la ciutat, feren presents a la representació. La sala era atàpida,
nomes enl loc de sota el cain labres hi vi a un petit crater. Ningu no si ali perc el su digo tava, clink, clink. Ho vague vatot, perc fi atanta de cala q totes les espitler es roman ganobats. Els nois I les nois sotjaven de fora estant, tot iq la policia de dins seguia aminacant los ambassador els basins. La noble parella segue en peril de cadires de bricos, aaron mateix de el orquestra. El bird mestre I la seva mulla solia no q parles, però en aquesta avinentesa no tinguen mis remia q sa en els bancs de fusta, com si haguesin estat ciutadans ordinaris. Viu. Hi ha gent q mana I hi ha gent q encara mana mis reparaven tranquillament les bones comes. I aquest incident de va unr especial de festivitat a la funció. El cain la brefu sos saltians, la multitud fu tusta de diamant els nassos dels dits, ijo, si, la luna vi tota la funció. Nid viahi, dig la luna, vague mercapaval, vas la vida de Paris. Imon esgard penetra en alguna de les cambres del Louvre. Una avia zaruga, pobrament abilada, que pertania al mis bei estament, acompañada de algun dels petits subalterns entre a la cambra bida I gran del cient real. Necessitava el, li caliava el. Li havia costat molts de petits sacrificis, I molta de virtut persuasiva abans que solis el su desig. Doblegasis mans secardins, I mira el su volt ambassador tanta de reverentia com si fosse el esgolcia. Fu acqui dig acqui I esatan sava el cient real. De rix pengerals de velat bradat. Acqui dig acqui. I caig de genels ibis a la catafa de papura, penso cuva ploradot no hi havia aquest mateix velat dig el subaltern, mentor el volt de sa boca hi jugava un somriure. Però fu acqui, dig lardina. Semblava igual. Igual respung el pero no ben be igual, les finestas eren fetis amics, les portes arabassades I hi havia sang damunt els paviments. Pero hum pot dirc mateix que mon net mori damunt la cadira real de Franca. Mort, repeti la vela. No penso que diguessin cap mis cosa. Abandonarin la cambra, passat no guer temps. La posta esisvei I la mevelum estivingui mis forta damunt el velat sumptuos de la real cadira de Franca. Qui us pensu que era, la vela. Us dia una historia. Era un cap vesper, en el mis brillant dia de Victoria de la Revolució de Juliol, quan cada casa era una fortaleza, cada finestra una espitlera. La gentila assolta les tuileries, fins I tot doncs I infants lutaven entre els combatants, la gent es precipitava per entre les cambres del palau. Un par bruminio espare cat, amitia crexenca, luta coratiosament entre els altes revoltats, caig fatalment ferit pels cops de bayoneta, is desploma en terra en la mateixar cambra del cient real,
I la seva figura sagnant fu depositada damunt la regia cadira, ideali estant ss campa la seva sang damunt la purpura imperial. Quina escena. La noble Cambra, les cols combatant, una esquincada bandra patera, la bandra tricolor sober sortint de les bionitis, ia la regia cadira el pa brunoi qs moria, churats el cel les blamada cara transparent ils yules, munta ja la mort li fi aertix les mans ils pus. Sun pit nu I sun habiliment esquire exateran mig escondits pel velat de purpura guanit dels liris de franca. Li havia estat profetit sat el bresol cua la cadira real de franca moriaria. El cor de la seva meres havia imaginat un nu Napolio. Els mus regs havien besat la corona de perpetuins damunt la tumba del manio, ianite passada besaren el front de elavia velatamente ella somniava vi a la pintura que podeu esposar aqui, el pabrimonio damunt la real cadira de franca. Nid six he estata Uppsala, dig la luna. Mirava damunt la gran plana coberta de herbis asprivals, ils camps desolats. Vague murmia les aigues del riu Firis, munta els vapors espantaven els pixos que hi havia entre els joncs. Els núvols esempataven el una l'alta sotamu, idexaven cor les ombres damunt les tombs d'Odin, Thor I fria, com els diu la gent. A totaru dels monts de la migrada torba, noms hi han estat gravats. No hi ha cap monument ali, on els viatges els pugan gravar, ni murs de rica on pintalos. HCSQ els visitants han hagut defender la torba, I leurs noms esti stark ni en la terra nua. Una perfecta zarxa de noms escampa damunt tots les montanioles, una forma de immortalitat que noms dura fins que crei el herba nova. Ali hi havia un homi en pu. By deva el corn de hidromel, de ampla vora de argent, I murmurava unnom, dient el vent que no el trace, pero jo el vague center I el vague conixa. Una corona cantal guspiaja el su damunt, per exosql no goza de pala en vu alta. Vague somrior. Una corona de poeta guspiaja sobre dl. La nobleza de Eleanor de Estguania esclat pel nom del tasso. Jo se tambon florex aquesta rosa de bellisa. Havent dit exo la luna resta amagada per un núvol. Q no cap núvol es divingui enter el poeta I la seva rosa. Nid seven costat per costat de les links de costa, hi ha una gran boscuria de alzines I fags, la seva flare es tota dolca I olorosa. Cada eni la visitan rossanils ascents. La mar es bena la vora. La mar que sempre es trasmuda, I el ampla caritra les sepra. Un caruat hi passa darrere el alta. Jo no els seguir exo pas, mon esgard mis aviat reposa en un indret especial. Sun tumul, espasas I araneas salvatges crexen entre les seves pedes.
Hi ha una poesia perfecta en la naturaleza. Comas pensu que la interpreta el poble en general. Ustia el que vague center nomes que anite passada. De prima compegueran dos rix pagesos en carruatge. Hi har alguns obras de mis galants dig lun. Hi har du carrigs de fusta arcada obra respung el alta. Aquest hiven sera un hiven angunios. Ild Antoni ens pagaran la mesura de l'anya aranda elunca isen anarin. Sun maltros de camí dig el segant subject q fi avia. Dash sun aquests obras malates respung el su company. No en sopegmni un current dia, in cara sort de eloratiol marie isl union. Dispers vingi la diligencia. Els passatges dormien tots en el mis belindret del camí. El cot zua fu sonar el corn. No pensava altra cosa que eso, que el sono, que bisina en aquest indret. Quin effect els du fa, la diligencia, tamb, va passar. Els que vingen ale shores faran dos minias a cavall. Aqui hi havia joventat I zampania la sang, penso. Talment, guetaran ambassador un samrio la montagne mol sosa il boscat gombrivol. Com emploria de pasture per aquesta banda ambassador la Cristina del Molly, dig lun. I acceleraren el pas. Les fleurs embaumaven el air, els oratiols eren incalmats. Semblava que la mar fos un tros de celestes damunt una val pregana. Arriba un carruatge dins el qual hi havia sis viatges, quatre dels dormint. El cinq pensava en sa nova casaca d'estiu, en si li escoria. El sis cantava cap endavant I demanava el cotzua si hi havia quelcom de remarkable en aquel munt de pedres. No respung el home, no es mis qun munt de pedres, però aquests obres en son bipru, de remarkables. Digami en el q. O, b, son molt remarkables. Comprenu, senea. A el hiven, quan hi ha born pams de nu I tots els locs sembl iguals. Aquests obres son una fita per mi, I conec que he d'anar arrendi els penomena cap a mar. Viu. Per això es que son remarkables I seguiment. Compeg un artista, isos uls guspiageren. No dig cap paraula, però ziula. Els rossinils cantaren, lun mis alt que l'alta. Corlu di una vegada, va cridar. I prengui el su libre de notes I comenca di notar les colors de la manera mismatadica, blanc, lila, bru molt foc. Sera una pintura esplendida la vi. Així com un mirror reflectix una escena, il mateix temps ziula una marxa de Rossini. La darrera a comparixa fu una par bra noia. Reposa un moment vora el tumul, I digsa en terra el su fix. Jura sapal times lida cara gentle cap el boc. Isos uls resplendiren,
Quan myra enlri trobar el cel daemont lama. Increoles sevs mans, im penso q murmura una pregaria. No capia del tot els sentiments q elamoraven, pero jo seq, enissa venia, aquesta nit li tornera tot sovint a la memoria, ambassador el bel panorama al seu voltant. Sera molt mis bella I fidela sa natura en la memoria de ella que no pas la tasca del pintor, a disgrat de les colors apuntadas en el libre. Mos regs la seguiren fins que el alba li bissa el front. Nit eight hi havia núvols fixes en el cel, I la luna no compeg. Jo estava doblement solitary en una cambata, guaitant en el cel endins, on la luna horia hagut de essa. Mos pensaments vagoregen envers la bono amiga qm havia dit histories cada vespri havia mostrat imatges. Quina cosa hi havia que ella no el hagues presentiada. Ella naviga daemont les aigues del diluvi ivamra elarca, si come ram miravara mi, denant conhort el numon que havia de mostras. Quan els infants de Israel ploraven vora les aigues daurades de Babylonia, ella sotiava tristament per entomig dels sazes on eren penjades leurs ups. Quan Romeo s'enfilava pel balcó, il bis de la novel times la dia mor volava, com el pensament de un querubi, de la terra al cel, la luna redina era amagada entre els ombrivals zipres, en el air transparent. Ella vi el hero a Santa Helena, munta el, daemont el penyal, miravar elocia sens fits, I al hora grans pensaments li bequijaven el si. Pero, mis encara, quina es la cosa que la luna no ens podria dir. La vida del mon es per ella una rondola. Aquesta nit no us vague, ma vela amiga, I no tinc imatgeria de bigar en recordança de la vostra visita. Tan mateix, munta jo mirava en el tot somnios, cap els núvols, apeg un reg de la luna, però aviat fuisve, els núvols negres s'escamparen damunt su. HCI tot, fu un salat, un amistus salat nocturne qm adricava la luna. Nit 9 ele, de belnu, Iracle. Havia passat mant vesperment a la luna era en sun quart crescent. El shores vega replega una nova idea per un espos. Vous acqui coque la luna dig, he seguit els ocels polars I les baons nideris vers la costa de levant de la Groenlandia. Magres penyals coberts de glac I núvols ombrivals, dominaven una val on sazes I mates de servra estaven en espessa Florida, il embaumada lignide defonia la seva fragancia. La meva clara era opaca, el mu crescent, pal times lid com la fulla del liri de agur que har estat flotant per espida setmanis damunt el agurch, un copper abassat de la seva tija. La corona de l'eslams del septentrio cremava ambassador brefegalum. Els regs ixien de sun circle espaios, issenian pel cel com remolinades columns de foc, gigant ambassadorlum verde o vermella.
Els habitants eren aplegats per dons I fer alegrat però no tenien admiratio a esmacar en aquella vista gloriosa, tan avsats hi estaven. Els esperits dels morts jugant a pilotar ambassador el cap de la vaca marina tan com els plagui, pensaven els, segons les superstitions. La atenció era del tot agabalada per la donza I el cant. Groenlands sens la casaca de pels estava al mig de la redana, ambassador timbale a la mà, el s'anava, tot cantanta elong song cant loaca de les caceres de folks. El che li responia ambassador I al hora soltaven el volt de la redana, abrigats ambassador les casaques de pels blancs, els feien sembla ossos polars. Belugaven els caps I feien radiar els ulls de la més salvatge manera. Dispers constituiren Tribunal de Justícia de Parió. Els plediagents donaren una passa endavant I el demandant recitava les culpes del seu adversari, però tot això d'una manera dramàtica I burlesca. La resta, mentrestant, doncs even el so del timbal. El demandat replicava en el mateix tirana, I l'assembly dava la sentència tot rent. Trans resonaven de les muntanyes estant, on redalaven trossos dels camps de glac, I grans masses escarçaven amics polsoses. Era una típica nit d'estiu de la Groenlàndia. Cent passes enla, sota tendal de pels, chi a home malalt. La vida encara decaria per les seves vens però li calia mora. El ho sabia, I els estaven al seu voltant ho sabien tamb, tanta de manera. La seva mala estava cosant la túnica de pel torn del seu cos per no haver de tocar després el cadàver. Ella li demana, volu ésser enterrata l'hermes, dins la new dura, o us estimu més us capes dins la mar. Dins la mar el murmura. Tot movant el cap ambassador trist somriure. Si, la mar tendal d'estiu on hi esta a play digladana. Miles de folks hi jugn, I la vaca marina dormira a vostres pus. La caca segura hi harabunda els infants udalaren I arabassaren la pel tota davant de la finestra, patal el home morant pocs essa divilata la mar, elocia pantigent li donava menja vida, iqara, la mort, li donaria el loc de repose. La sevelosa funeraria fu el iceberg flotant transmudada dia dia. Folks reposen dalt del glac, I els albatros esnen el su damunt les vasts ales. Nit ex vague conix a una vela donzella, dig la luna. Solia porta una pelissa de seti groca el hiven. Sempre era nova, I no verivam el tirat. Cada estiu solia porta el mateix capel de pala, sembla vestit gris blavenc. Gnomes tenia el costum de sortir una sola amiga, vivia l'altra banda del cara. Però no hi ana uns quants enis de la seva darreria,
perc la seva amiga ira morta. Marvella amiga ira tota belugadis sedins la seva solitad, vora la finestra, q sempre ira plena de belles fleurs elistiu, a el hiven fi acrexa esplendida mostesa I moritots daemont unipica de felta. Aquests darreres mesos no apega la seva finestra, però jo conixia q vivia encara, perc no li havia vist emprendre el gran viatge del qual parlaven tant ella I la seva amiga. Dash si solia dir ella quan vingui el hora de mora, viatge molt més luni que no he fet en tota la meva vida. El lloc d'enterrament de nostra família és a 20 mils d'aquí. I cal qm hi portin per fer el darrere sun al costat dels meus, la nit darrere, un carruatge de transport estatura a la porta, I una caixa de morts fotrita al cara, xsq vague conixa q havia finat. Posaren pala al volt del tort, I emprengen la marxa. Dins el dormir la quieta donzella del cap blanc, que els darreres enis no havia estat vista fora de casa. El carruatge de transport es sotrugüeja rapidament cap en fora de la ciutat, com si li calgues anara una eixida de ple. Encara anarin més de pressa en arribar a la carretera. El cotzua mirava a cada moment per damunt la seva espatla, penso que tenia mitja por de la vela damar ascuda damunt el tort, ambassada de la seva pellissa gruga. El, doncs, footage despierta damunt els cavalls, I els mina tant avants que la leur boca escumjava. Una lebres precipitara traves del camí, I les bestis estisiren del poder de el home. La quieta donzella del cap blanc, quen el transcurs dels enis es havia mogut tan apparet en son tum diary, araq era morta era accelerada a passos desbocats damunt troncs I peders. Camí aval. El tort, que estava embolcolat d'estors, lisca del carruatge de transport, I caig damunt el camí, montacotzua, cavals I carruatges l'encaven qui sapa on en leur folla correguda. Una petita alosa alca el vol, del campestant. I vapor pri en son cantic matina, damunt mateix del tort. Si li posa damunt I pica l'estora, com per mig parter la esclofola, I dispers alca joiosament, refillant pels aires, I jo vague infensar darrere els núvols rosats de l'aurora. Nit 11 era una festa de noces, dig la luna. Cancons eren cantades, whom bevia brindant, tothom era allegri festival. Els convidats en anarin, era passada la mitjanit. Les mères besaren la núvia I el nuvi. Dispers vaigva els tots sols. Però les cortins eren tirades gerb del tot, la cambra de bellesta era il times luminada per una lampera. Gràcies a Déu, tots són fora d'igual, besant les seves mans I els seus llavis. Ella somric I plora, I decanta el cap damunt el pit del. Tremolant com la flor del lotus damunt les aigues trescadors. Parlaren tots dos ambassada tendes marts abrandats.
storme u dolcament, exclama el. I ella banda de la cortina de la finestra. Q bellament q resplendix la luna, dig. Mia usi en esta clara ida tranquilla, el shores apaga elum, I la cambra, tota benistant, Roman obscura, sino espamos regs, q resplendirant tan brillantment com el ules de ella. O feminitat. Bisa tu la lira del poeta quan el canta els misteris de la vida. Nid 12 der una imatge de Pompeii adig la luna. Jo era en els extremes de la ciutat el cara de les tombs, com li diuen, on hi har els bells monuments. Es el indret on un dia, joves gordiosos coronats de roses, dons even ambassador les belles gemaints de les. Ara hi regna la quietud mortal. Soldats almanis, asuna polita, fan la guardia I jugna carts I adors. Unicula de estrangers, de el altra banda de les montañas, arriban a la ciutat ambassador guys. Tenian fritura de ver aquesta ciutat q es alca de la tumba sota mos regs, q li quirine de palapal. Vague mostra los les rodas del carro en els caras empedrats ambassador lacis de lava, vague mostra los els noms damunt les portes I els tolons de les ensenyes, encara plantats. A les petites èxits viren les conques de les fontaines decorades ambassador petzines, però cap brolador no hi jugavat. I cap canco no resonava les cambres recament pintats on els gossos de metal servaven les portes. Era talment una ciutat dels morts, noms el Vesuvi seguia fen retronar el suimensens fi, els versos del qual el homonomina una nova eruptio. Anarim el temple de Venus. Erigit en marbre blanc en la uanada, ambassador son ensembellat alta en front dels amples grons, ils me I triant satanyada entre les columns. El era blor I transparent, en el fons hi havia el Vesuvi, negra com una gala de lop. Ambassador la seva columna de foc com el tronc de un pi. En la fosca el núvol de fum semblava la copa del pi, noms q era il times illuminat de un roig de sang per les flames interiors. Hi havia una cantant entre la cola, una de gran I famosa. Jo he vist els homenatges q li retien en diverses capitals d'Europa. Quan arribaren el teatre de les tragedies, tots els segueren els grons de pedra de l'amfiteatre. En ompliren un ricone, repetint q havia passat en les centuries desapareguts. En cara era en pu, ambassador els sus bastidors de mua, arc en el fons, a traves del quil hum vuiguil decoratio q hum vi ailshores, la natura matixa, les montañes enter Amalfi I Sorrento. Per facia, la cantant puja l'escena I canta. Perc el loc la inspirava. Jo vague pensar en el salvatge corsa lob, quan renila, sacseja la crinera I pren embranzada, tan luira el su cantai, altrament, tan sega. Tamp vague pensar en la mer dolorida sota la cru del Golgotha,
tan amarat estavada pregons sentimentai de pena. Per aquil volt resina, igual q havia estivingut fi amil enis, el soda el applaudimenti la delectanca. Sortosa, privilegida creatura, clamavan tots. Tis minuts dispers el escena irabida I no essentia capso. L'arcula sen va anna, pero les ruins romangan immutables, com ho roman dran segals avenia, I ninguno sabra el momentani esclat de applaudiments, les notes de la bella cantanti el sus sumerius, tot es cosa passada I fugida. Fins I tot per me no sun mis q una memoria evaporada. Nid 13 jo sotiava per entomigda les finestas dun despatxta directa, dig la luna. Era en algun indret de Almania. Estava ben provite, hi havia molds de libres iun perfect cows de papers. Mand jo vera present, il directa es estava arandel su pupita. Dos librets, tots dos de joves autos, haviendi essa judicats. Aquest me el han enviat dig. No el he legit encara, pero esta mold ben presentat. Q me endiu del contingut. O, fu q era poeta. Es moldbo, potsa una mica allegasset, pero el encara es jove. Els versos padrian essa millas, pero els pensaments son sanitosos, si betenen un brida vulgaritat. Q dira un whom. No es potesta sempre pensant en alguna cosa nova. Cric q esteru benacabert si elalebu, encara q no supposo q mi aribia essa un gran poeta. Ha legit mold, sun savi orientalista de prima ord, itesanae. El fu qui escrig aquel article tangential a proposite de les mives reflections sobre la vida domestica. Cal essa benvolent ambassador un jove. Pero diga qsun ace feti par stat, dig un alta subject dins la cambra. Res hi ha en poesia de pitia q la mediocritat, il mino es al cara de mont aquest nivel. Par bremenio, dig un turc. A la sevatia q hi esta tan embadalida. Ella s, sanea directa, qui trobatants de subscriptus per vostra darera tragitio. O. La bono signora. B. Jo he revisat el libro de una aleda. Talent indubtable, ofrena prometedora, una flor en el jardí de la poesia, ben compost, si successivament. Pero el alta libre. Supposo que el autor es proposa que yo el compris. Cento a dirqs loate. Hi ha geni, no us ho sembla. O. Totom ambassador aquesta canco inutiosa, dig el poeta. Pero si parla de lo mis estranamente. A la punctuatio es tota insolita. Li seria bo que ella por inesiu una mica, a li fesiu perdra els estreps, altrament es pensra qui sap que de si mateix, pero exo seria poc enronat crida un alta. No vituperim els sus petits defects,
Valmis qns allegrem de les sevs trobel, ien te unipilla, digza tots els altas fora de combat. Du ens en God. Si sun geniac Sarah K. Park de supporter alguna porinament. Hi ha una malafide gent que l'alabani en privat. No li fem perdre el cervel. Talent indubtable escrig el editor, el acostumada manca de cura, de vegades fa versos incorrects, whom ho pot ver la pagina 25, on hi hardus falses quantitats. Whom li recomana el study dels classics, iac successivament. Vague anomi en la dig la luna, I vague sotia a traves de la finestra, la cambra de la tia on si a el poeta ben volgut, el mainioc. El adoraven tots els convidats, I era felic del tot. Vague cercar el alta poeta, el fa, era tambenta una gran tertulia, a casa de un dels sus admirades, on la gent parlava del libro de el alta poeta. Voldria liga el vostre, tamp dig el missans, però ja sabu que jo sempre dic el que penso, I, parlant ambassador el cor la ma, no en espro grans coses, de vos, su massa independent, massa fantastic, pero reconec que como home su una persona respectabilissima. Una noia en rico, elegia en librac estes para ul, geni atuit, fes penitentia, sen porta els la somnolencia, accs avue comira iac sera fins a la fi. Nid 14 la luna vidi ami, hi hardus cassitis a la vora del cami, en el boc. Les portes sun baxes I les finestes corbades, però el espina serbina I els rames dels correlits les involten. Les tulades sun cabats de molsa, flers grocs I pel de cie. Gnomes hi ha q cols I patates, en el jardinet, però vora la bardissa ixen uns mates florids de sorc, I sota de el si a una nena. Sos ules bruns es fixaven en la vela alzina q hi har enter les deus cassities. El a Bretenya un gran tronc nuos. La copar en havia estat cerrada, I la ciganya havia fet sun nu el sim de la soca. Elos els estava ali, movent el bec. Un meninit sorti is posa a prop de la noia, en germa I germana. Q myers, demana el. Estigmarant la ciganya digella. La vena hardit qns portara un germaneto una germanita accestanit, estic vetlant paver ls quan vinquin. La ciganya no fera res de axo dig el noi. La vena havia dit axo matix, pero rig tot dient ho. I jo li vague demanar si gozaria de jura ho enlnom de du, ila nova goza, accsq vague conixa prubiq tota aquesta beniteria de la ciganya no es mis q alguna cosa qsm patolin per assaulters, les creatures. Donks, si sxc, dion vindra elnin. Demana la noia. El portara nosta senaia dig el noi. Nosta senaia el tesota el su mantel, pero ningu no pot verdu,
ACSQ no elvam paz, quan el porti. Justament ale shores una rixada de vent zumzeja enter les fols del sorc, I els infants picerian demans I esmerarian luna el alta. Dus nosta senea q porta elnin, I essaga faran de les mans. Esabri la porta de la caseta, I apeg unidina. Enter u dig. Enter u iva u quina cosa ha portat la cigania, sun germanet. Els infants decantaran el cap, massa savian q havia vingut. Nid 15 Joanneva passant daemont els brucs de Limburg, dig la luna, I vague va una cabana tota sola vora el cami. Alguns arbres sens fols creixien el su voltant, enund els hi cantava un rossinyol, es havia esgariat. Vague conics q havia demorada fred q jo sentiar el su cant del sign. En romper el dia passa una caravana de pagesos emigrants, fen via Brima o Hamburg per embarcas cap a America, on la bella fortuna de leurs somnis, els esperava. Les dunts portaven els infantans, els infants més grans corrien una banda a l'altra al costat els. Un malorat cavall arrosgava un carro, on hi havia uns quants atuels miserables de parament de caça. Fi un vent molt fred, una nena petita esseramba més estretament a la seva mare, la qual mirava mon disc q de folia, I pensava en quina amiga fritura havien sofert a la seva llar. I els fixes impostos q era impossible de pagar. Els pensaments ella eren com els de tota la caravana, HCSQ albarose de resplendi daemont els com un intralac de aquil sol de fortuna q estava a punt de alcas. Oiran el cant del rossinyol morant, I per els no fui en cap manera fols profita, si no mis aviat un avrani de bono fortuna. El vent ziu lava orgudament, I els no tenien la seva canco. Navigu ambassador tota seguranca daemont elosia. Hudanat tot el q possiu a canvi del viatge. Pabres I desemperats te ceru terra a les platges del vostre Canaan. Us huda vendravos, la vostra mala I els vostres infants, però no sofria u per molt de temps. La disa de la mort us espia darrere les amples fols embaumades. Sun bis de benvinguda us fera entre la febre pestilent dinter la sang. A new navigant daemont les ones embravids, però els viatges escoltaven venturosament el cant del rossinyol, perc els prometia bono fortuna. L'alum del dia resplendi entre els núvols flotants, els pagesos essedricaren, per entomig dels brucs, cap a l'esgolsia. Les dunts, ambassadeurs vestits negres I ambassador mocadors blancs al volt de la testa, semblaven haver davalat de les belles peintures del temple. En tot el volt de alinoms hi havia q la gran plana morta, coberta de bructor at I marcit, I les montanes, arenoses I es blanqueads, de mis enla. Les dunts tenien el devocian ria la ma I anaven cap a l'esgolsia. Ari.
Pregu per aquils leurs passes menen a la tumba, mis en la de les aigues redoladices. Nid 16 Conec un put zenel times li, dig la luna, el public esclata en cridoris tot segit qlvu. Cada un de sos moviments es tan comic, tota la sala braula quan els mostra. Es sa personalitat exo qls efarior, I no pas el suat. Fins I tot quan era petit, I jugava ambassador els altas minius, era un put zenel times li. La natura el fu unique, li dina un jepa el espatla un alta al pit. Pero el home interior, el esperit, aquest fu recomendat, ningú no temis pregons sentiments o major elasticitat de imaginatio ql. El tetra fu son ideal, si el hagues estat esvelti ben fet, horia estat el prima tragic en qualsevol escena. El gran I el heroic ompel la seva anima, I tan mateix no tenia mis remir esa un put zenel times li. Ad hoc la seva pena I la seva melangia augmentaven la comica exutidus's phasens tots angelucis, I recaptaven el rior de les multitudes que applaudien leur predilect. La gentle Columbina era bono I amical, pero es estimava mis casas ambassador olici. Horia estat molt, massa comic, en la vida real, que la bellesa I el monstre es hagissin that les mans. Quan el put zenel times li estava tot discoratiat. Ella era el única persona que podia ferlo somrior, encara mis, ferlo rior I tot, de tot cor. A la primaria ella es mostrava tamb melangiosa, dispers alegre, a la fi plena de acudits. Jo seq us passa, I ben bq ho se, dig ella. Estu enamorat. Jo I el amor exclama el siri una bonica parella. Comens applaudiria el public. Estu enamorat repetia ella. Estu enamorat de mi. No hi havia cap mal endir exo quan hum sabia que no hi havia cap possibilitat de amor. Put zenel times li rigi solta enle, I tota la seva melangia fu passada. Pero ella havia dit veritat, el estimava, el adorava, si com adorava tota lo que era mis en l'erat I miladins elat. El dia del casament de Columbina el fu la mis alegre persona que hi hague. Pero de nit plora lagrimes amugs. Si el public hagues vist les ganiots de la seva cara, ben segur que el haurien applaudit. Fa pocs dies, Columbina fina, el dia del su enterrament olici fu festa, no era un vidu affligit. El empresario es vi obligata presentar quelcom encara mis alegre que de costum, perc el public no esidons de com mancava la presentia de la gentle Columbina. Si, donc, put zenel times li hague de esa doblement vitunc, dans I gambadja ambassador la desesperanca al cor. I fu mis applaudit que mi. Bravo! Bravissimo! Put zenel times li fu cridata salada, verament, havia estat impagable. La dararanit,
Dispers de la representatio, el petit geparatixia de la ciutat cap el cementiri solu. Les corons jas marcien damunt la tumba de Columbina. El segue damunt el sepulcre. Sen horia pogut fer una pintura colpidera, tenia la mar sota el mento, I els ules gerats cap a mi, semblava un monument, un put zin el times li damunt una tumba, caracteristic I comic. Si el public hags vist el su predilect, com es horia escrida chata dir, bravo. Bravissimo, put zin el times li. Nit 17 escoltu la cosa qm dir la luna. He vist el cadet est devenir official I posas per primera vegada sun bel uniform, he vist la noia ambassador sun vestit de ball, he vist una real novia delectants ambassador les seves robes pompatics. Pero mi no he vist una delectant camaja q la q ahivadva un infant, una neta gran, de quata enis. Portava una tunica nova, blava, un capel de color de rosa, acabavan tot just de posar-li una cosa I altra, el circumstance demanaven-lum. La luna, Q resplendia a traves de la finestra, era de claredat massa de folida, necessitaven quelcom de mis brillant. La neta estava tan enravinada com qualsevol nina, romanent ambassador els precoç apartats del vestits, ambassador els dits de la mar separats I acatronats. Oh! Com guspia javan sos ules I resplendia tota la seva fac de felicitat. De mar sortires portant ho dig la mer. I la petita mira aval, resquint el su vestit, I somrig tota contenta. Mer, dig. Q pensaren els gossos quan vegan ambassador tots les coses boniques. Nit 18. Us hedit, dig la luna, coses de Pompiat, aquesta ciutat dels morts resuscitada iq rau alta cop enter els indrets vivants. Jo conec una altra ciutat encara més fantàstica. No es tant el cos com l'esperit d'una ciutat. Em sembla de sentir la llegenda de la ciutat flotant, on se vela que les fonts jugant damunt les concs de marbre. Si, elegur pot dir-me la historia, les ones de la mar encanten la canco. Sur la boira tot sovint damunt les links de les seves eggs, el vel de la seva vidusa. El nuvi del mar es mort, sun palau I ciutat sun ara sun morsalu. Conic su aquesta ciutat. Mi el giravoltar de les roads o el repic de les ferradures dels cavals no hansenat ensos caras. El pikes hynada, I la negra gondola lisca damunt la sumitat de sis eggs verdis. Jo us mostrer, continua la luna, el forum de la ciutat, la seva gran placa. I us imaginaru de trobar-vos terra de fades. El herba creentesis lacis tots amples, el albada els colums maniocs venen, amiles, a volea al voltant de la seva altivolatore solitaria. Putas bands estu voltats de columnates, sota leur exopluxu el turc silencios.
Tot fumant la sevelaga pipa. Un belmanio Greek estacanta contra les columns, imira, enle, els trafus, els altivols pals erigits a sun volt, recordances dun antic poda. Les banderes corn com a pengerals de dol. Ali repos a una noia. Hardigs at terra les sevs fix hugues ferrades de agur, udins el quil les portava penja damunt les sevs espatels, ella es recals a contra la columna de la Victoria. No sun palauda fades exo q viu davant vosta, una esgulcia. Sis cupules I bowls durades replendixen sota mos rags. Aquests majestuosos cavals de bronze han virtuat, com el caval de bronze de la ronda la meravellosa. Vingan aquí, sen tornaren, I vingan de belnu. No viu aquesta coloratio sumptuosa damunt les peres I les vitrals. Sembla com si el geni hagués cedit a les fantasies d'algun infant, quan adornava aquest temple de prodigis. No viu el leo alat damunt la seva columna. El or encara resplendix, però les sevs ales sun nuads. El leo es mort, perc el rei de la mar es mort, sis grands sails sun bides, I noms hi ha q peres news a la on peintures de gran prusolian penja. Els lat sarani dominare sota les arcades. Quan noms els nobles mis altivols del país gosaven abans de petia aquil sol. De la pregonissa dels pus, o potsa ve de plumis habitations veins del pont dels sospers, enribar un gemec, igual quen els dies els tamborins sonaven, de les gondoles estant. Ambassadeurs alegres lacos, quan el anel nuvial volava del brillant bucentora Adria, reina de la mar. O Adria! Embel cala ten la boira. Ql tu vel de viduate cobrexi el tu si. Penja el damunt el mor saluda tun nuvi, o Venetia. Ciutat dels Palaus memoris I spectrals. Nid 19 estavam un gran teatre, dig la luna. Tota la sala era atapida de espectadors, perc un nu acta havia de fer sun debut. Mos rags liscaven damunt una finestrita del mua. Una cara pintada esaramba vara sos vidas, era el hero de la vetlada. La barba cavallerivola ondulava al voltant de sun mento, però hi havia lagrimes en els ulls de aquil home perc havia estat ziulata l'escena, I justament ziulat. Pobre company. Però un pobre company no pot ésser tolerat en el realm de l'art. Era un subject de sentiments pregons I amava la seva art ambassador d'ella, però l'art no l'amava el. La campanita de reglament sona, entra el hero a escena, gossadament I altivolament. Die a la catatio de elabra. Havia de confrontas ambassador un public perque era una de riots. Quan elabra acaba, vague un home embel colat un mantel, qsaroscava escales aval. Era el reatuit de la vetlada,
es homer raven luna alta els tramoists. Vague segwer par desortat fins a casa seva. Pengus es una letia mort, I whom no sempre temit sins alarma. Vague conix aq pensava en tots deus coses. Vague vacom es mirava la cara es blamada en el mira, I mig cloia els ules perversi seria un bel cadaver. Un whom potessum old malorati, tan matix, incarera en el affectatio. Pensa en la mort, en el suicidi cric qs plor si matix, plor amigament, I quant un whom ha pogut trencar el plano es matter. Un any sensa ha passat de ale shores inca. Vetaqui quen petititra hi-fi a un commedia una par bra company iradeladissa. Vague va una cara ben con guda, les galtes pintates I la barber ondulant. Mira isum rig, I, no obstant, havia estat ziulata lsn rifi a un sol minat, ziulat per un public miserable, de bei estament, un tetra infelic. Acestinit un tort fu condit un caruat fora de les portes de la ciutat, no el seguiani una anima. Havia estat un suicidi, el de noster par brahero, pintat I men esprit. El cotzua era el única persona del dol, no hi havia ningú mis, si no es la luna. El suicida fu abandonat el reco del cementiri, sota la pere. Aviat hi crec seran les ortigs, I els fosses lan caran el daemont les herbis I la runa de les altas tombs. Nit ex vinc de Roma, dig la luna. Alla, enmig de la ciutat, al sim de un dels set turins, hi ha les ruins del Palau dels Caesars. La figuera borda creara les clivels dels murs, cobrint l'ernuditat ambassador amples fols de un verd grisenc. Les fa via per les sevs bardisses de lores enter els monts de pedres, isbritar els arids escardats. Ali on un dia les orguils de Roma volaven, vingen, viren I van siren, hi ha el entrada de una barraca bastida ambassador argila enter dus rompuds columns de marbre. La vinya penja de les sevs finestes torts, com una garlanda funeral. Una vela hi viu ambassador la seveneta, qs petitita, ara governindins el Palau dels Caesars en mosten els tussers als qui el vanavo. Nomes hi ha q una pere tota nua q hazy romas en pua la cambra sumptuosa del scient real, el zipra ombrivol as nuela ambassador la seva umbra totalaga el indret on havia estat la imperial cadira. La terra essa montigada fins qui sape andamont el sol en ruins, I la noita, ara unica fila dels Caesars, tot sovint porta ali sun tambuet quansen en les campans del capvespre. Del forat del pani q hi har la porta de la vora de ella, en diu sun balco, perc de ali estant pot hi mitia Roma, fins a el altivola cupula de la esgolsia de Sant Peria. Regnava el silenci, com sempre, aquest capvespre,
quan la nena sortia la plenulum de mos regs. Portava daemunt la testa una gera diagur de forma antiga. SOS pusieren news, I espare cads les sevs faldils I les mangs de la seva camisola. Vague bisa les espatels delicadament arrodongides de el infant SOS ules obscurs, I sun cabal negra resplendent. En filipels grons de la caseta, que eran espadats I fets de trossos cantelats de marbre de les columns rompudes. Longadexos de alegres colors es precipitaven enter SOS pus, pero no las obteren. Ella estava a punt de alcalar mar la corda de la campana, la qual no es sino un pu de lebra el cap de val de un tros de cordil, vus aqui la campana de en el palau dels Caesars. Estatura un moment. ENQ pensava. Potsa en el belgisus infant, habilit do I argent a la baia la capellat, on resplendian les lantes de argent, I onces amiguetis prenian part en els hymns que ella tamp sabia. No ho se pas. Anna cap en davant altra vegada, relisca I la gera cagda sun cap damunt els grons on es feu amics damunt el marbre canalat. Ella esclata en plu. La bella descendant dels Caesars plorava damunt la pabra gera petida. Alies estava, ambassador els pus news. Plorant I no gocent esterar el cordil, la corda anunciadora del palau dels Caesars. Nit xxi la luna no havia resplendit, si fa no fa, per espai de una quinzena, pero en acabat vague torner l'arrivo, es alca totaridina I brillant enter els núvols, qs movian a plaret. Peru esment el cuva de Iami, he seguit una caravana de una de les ciutats del Fezzan. Fan parada vora el desert, al costat de un dels salabras. Resplendia la plana salinasa com un l'encal de glac, I noms passai per lla la cobrian arenes ventices. Un dels anciens, ambassador una ampolla de agur pendent de sun senil, un sac de par sens levat, que a el su divera, fu un quadrat en el arena ambassador el su bacal, I hi escrig alguns para ul del cora. Dispers de exo tota la caravana entra dins el espai consagrat. Un jove mercada, fil del sol, vague vaho en sos ules en les belles linis de sun roster, cavalcava pensivolament en sun blanc corsa estaru fat. Qui sap si estava pensant en sa bella esposa novella. Fi noms dos dies de inca qun camel cabert de pels. Idazels de moltissim pru, porta la seva nuvia in Cicera el voltant dels murs de la ciutat el sodatables I fleur biols. Cantaren les danses, sarves de festa feren disparades, les mis recents I sovintigades les disparavar el mateix nuvi. Ara estava menant la caravana a traves del desert. Vague seguer los molds de nits, vague va els reposar la vora dels pus, entre les palmes escarancides. Enfonsaven les ganivets en el si del camel cagat,
I rostian la carnivora les brases. Mos regs refrescaren ellerina ront, mos regs els mostraren les roques colgades, comma ils submergides en una mar de sorres. No troberen tribus enemics a la planura sens vestiges, ni esalcaren tempests, ni temperis diarina escumbraren implacablement la caravana. A casa, lardina gentle pregava pel su mariti pel su pe. Sun morts, preguntava ella amon disc esplendoros. Aral desert el dararala, I aquest vespre suen sota les palmes altivols, on la grua esten les ample sails, I el pelica les sotia a traves del broncum de la mimosa. La luxuriant garriga es, ambassador menispru, fixugament petiada per el elefant. Una trapada nigres tonin del mercat, qs terra endins. Les dunts tenen grans de carong tortoligats el volt de leurs testes, pleins de rulls, I van vestits ambassador faldils de blor indic. Els menen els bus, atuits de carriga iduant els lums els infants nigres ben news. Qjuan, tot dormint. Un nigramina ambassador una corda un leonovel ql ha comprat. Es acostan a la caravana. El jove mercada su immobile sens dir paraula, tot pensant en la seva mala gentle, tot somniant, en terra dels nigres. En sa blanca flor de l'altra banda del desert, que sun cap. Un núvol passa sobre la lluna, dispers un alta. No vague center cap mis paraula aquil vespre. Nit xxii he vist una nena petita q plorava, dig la luna. Plorava per la dolentia di aquest mon. La nina mis bonica del mon li havia estat dada. Oh! Era delicadissima I trencadissa, certament poc feta per affrontar l'adversitat. Però els germans de la nena petita, grans minionassos. Sen havien importat la nina il havien posada per dins un arbre lo mis alt, I dispers havien fugit a mis cora. La pobra nena petita no podia fer la davalani hulada cap de les manies, I si en terra I plorava. La nina, sens dubbed, plorava tamb. Essenai les sevs mans entre les brancs, I tenia el pesat de ben desventurada. Si, aquesta devia essa l'adversitat di aquest mon, de la qual parlavatant la mama. Oh! Pobra nina! Anava davalent el vespre, anava fenesi foc, I aviat seria de nit. Horia di estes a la serena, tota soledad de el arbre, tota la nit. No, la nena petita no podia comportar ni el pensament. Emester ambassador tu, dia, baldament no fus gens ni mica coratiosa ija li passes pel magi q estava viant els petits follets. Ambassador les goritis punkegudes, q sotjaven entre les mates, iq legs ombres fantasmals dans even di assi di alla en el passage tenebros. Els vingen mis aprop, I estengen les mans envers el arbron era ascu de la nina,
Irene I las nualavan ambassadors dits. O. Qn estava de esportida, la nena petita. Pero si hum no ha fet cap pecat, pensava ella el demoni no pot fer cap mal. No en hur pas fet algun, de pecat. El chose va comencar de pensar, o. Si. Dig he regut del parbranc qt un parac vermel el volt de la seva pata. Fi atanta gracia quan caminava tot coi. Per exo vagrior, isun pecat, el riors de animals q no poden parla, dispers vemra enle, envers la sevenina. Tijas my regut de animals q no poden parla. I la nina horia dit q movia el su cap. Nid 23 jo miravar alla bay, al Tyrol, dig la luna. He digs at q els pins ombrivals fessin correlers ombres allegades daemont els penuels. Jo vi assant Christofol ambassador Jesus infanta la seva espatla, ac com sun pintatsa les peres de les cases. Sunda colossal grandaria, arriben de terra estant fins el sim de tot de les facanes. Hi heart amp sant fluvia tirant agur la casa abrandada, I el Salvador q penja sangonant a la cru, al marge del cami. Aquestes imatges son vels per la generació de revu en dia, però jo he vist leur origen. Hi ha un convent sol penjat el flac de la montagne, com un nu de ornitis. Deus de les mongs eren drets a la torre, tocant la campana. Tots deus eren joves, accesq leurs escards vigorejavant daemont les montanis, cap el monispajos de enla. Un caruatge de viatges passava per la carretera. El corn del cotzua s'anava alegrement, I les parbres mongs fixaven els ulls, plens de un matics pensar, en el caruatge. Una lagrima romangi en els de la mis jovenita. El so del corn estivingui mis I mis feeble, fins q les sevs notes morants forenuf gads per la campana del convent. Nid xiviscol tu el qm dir la luna. Fanis, jo era a Copenhagen. Vague sotia per la finestra de una cambata parbrissima. Per I mer eren tots dos adormits, pero leur filit era despert. Vague va q les florids cortins de Indiana espelugaven, I el noiva guaita en fora. Cregi, a la primaria, q miravar el relotge de Bornholm, ligat de lavi. Era alegrement pintat de roigai de verd, I tenia la pupat el sim, pesos de carga fixuga, I el pendol ambassador sun disc de l'auto resplendent q anava en davant, I en darrere, tic-tac. Pero no era pas exo, el q el mirava. No, era el torn de filar de sa mère, q estava sota el relotge. Era el mis estimatisa del manio en tota a casa, pero no gozava tocarlo, o el horian tustat daemont els nassos dels dits. Hors I hors, munta la seva mer filava, podium ra el torn, ispr el fus vertiginos I la radar qs I ulavat,
Axolifi avenir pensaments el suestal. O. Nomes ql gozes filar ambassador aquelarida. Per I mer dormian, els myra la rida, I aviat trag un puain un fora delit, I dispers un alta puain segit de deus camites, I patapam, javasa en terra. Esterida bel nupava sun per I sa mer eran en cara adormits. Dormian ben fixik, ACSQSEN anna blanament, tot blanament, din sacerta camista, I comenca de fila. El cordo esengega, I la radar anna mis de pressa. Vague bizarre sun cabal grogais, ISOS alasos blors. Era una gentle imatch. Talment ale shores es despota la sevamer. Bandaja la cortina I mira en fora, is pensa q vi a un folito alguna altra animita menuda. Ennom del cel, dig, tot empanient el su marit. Elabri els yules, els friga, I mira el infane da figata. Si es nosta bertil, dig. Jo estenc les lambagads a tanta de distancia, ql matix instant vague obira el interior de les galeries del Vatica, on son les escultures dels deus. Vague in under el grup del Laocan ambassador la mevelum, I versembla ql marbre sospires. Vague segula ambassador una suorbicada el pit de les muses, gerb horia dit qs movian. Pero mon escard estatura mis estona daemont el magn grup del nil, ambassador el du colossal. LSD cantava concerosament contra el sphinx, somniosa I meditativa, com si estigs passant memoria dels enicisves. Els petits amarels foliaven el su volt, tot gigant ambassador els cocodrils. Un amarel tot diminut si a dins la cornucopia, ambassador els precost obligats. Morant el gran du solemnial del reu. Era una vera pintura dominant qs estava el torn de fila, les faisans eren les matixes. Aquest petit infant de marbre era vivant I gracious, una cosa de no dir, però la radar del temps havia redat mis de mil vegades d'inca ql brola del marbre. Tants de vegades com el meninit havia fet radar el torn en la humil cambata, havia fet sos tombs la radar del temps, I encara havia de fer abans q la nostra epoca cris deus de marbre com aquils. Tot sos divingui fanis, continua la luna. Ahi vague atala una badia la costa levantina de la Zelandia. El roquissar q la voltava era bellament boscos, el mig dels boscos hi havia un vel castil rogenc ambassador signus q nidavani en els vals. Una vilita camprola en era la vora. Ambassador la seva esgolsia colgada entre pomies. Una processu de box, ambassador atxes abrandades, liscava daemont les aigues tranquils. Aquestes atxes no eren pas encises per dia cops de fatera les anquils. No, hi havia una gran festa. Escampaven sons de musica I de canturis,
ien una de les barques hiera el hero de tot el homenatge. Era un potent homenes embel colet un mantel, tenia ules blos I crinera blanca. El vague conixa I vague pensar en el Vatica, en el grup del nil enter tots les escultures dels deus. Vague pensar dispers en la cambata par brisana, penso que fua grongadon el petit bertil segue, en camista, a filar. La radar del temps havia anat voltant, ideas novels havien brolat del marbre de el shores inca. De les barques vingi el crit de, visca Bertil Thorwaldsen. 1. Bertil Thorwaldsen, gran escultor Danes, imitada de el escultura clásica, 1770–1844. Nit exvias der una pintura de Francfort, dig la luna. Vague un edifici, de preferencia. No era pas el loc de Nixenca de Gertie, ni la vella casa de la ciutat, on a traves de les finestes son obirats lesbanis dels bus un dia rostits idenats el pobl per la coronatio de el emperador. No, era la casa de un via, la que yo mirava. Era pintada de verde I mold senzilla, rana la cantonada del Carrero dels Jews. Es la casa de Rothschild. Vague dins per la porta obata. El escala era brillantment il times luminada, hi havia le que tenian alarm malums encisos en macisos cain libres de argent. Decantants tots humils davant el anciana que era de valeda en una cadira de mar. El senaia de la casa estava ambassador el cap nu, I segula ambassador un bis respectuos la seva mar. Ella era sa mare. Salada benvolenta sun fili als lake. Isel dugan capa una caseta de el ombrivol Carrero. Ali vivia, Ali havia infantat els sus fils, Ali havia tret Florida la fortuna. Si ella dixis la caseta del Carrero mesqui, potsa la sort els abandonaria, aquesta era la seva crinca. La luna no dig res mis, la seva visita fu molt, massa curta, aquesta nit, però jo vaig pensar en el anciana del Carrero mesqui. Ambassador una paraula que ella hagués dit, tindria un palau les voz del temesi, ambassador una paraula noms. Tindria una vil times la badia de Napoles. Si jo dixis la caseta on comencaren les fortunes de meus fils, padrian abandona los leurs fortunes es una supersticio, pero supersticio de una mina que, si hum conii la historia I vu la rematch. Noms necessita que dos marts per essa capida, una mer. Nit vi ahia trencta dia, dig talment la luna, cap zemnia no fumava encara a la gran ciutat, I jo estavam precisament aquelles zemnies, quando copi volta un que paro si del sim de una de els. Seguit de la part superior de un cos, ambassador els precoce reposant damunt el care de la zemnia. Visca, era un petit escura zemnies que havia muntat el bel sim de una, per primera vegada la vida, I havia tret el nas el de fora.
Visca, aquesta era una canco ben different de aroscus pels topants de les istrats canonades I zemnis menes. Un frescoratiol leaving dia la cara, I pogva sense on fafc tota la ciutat, fins a les verdes boscuris de mis enla. El sol tot justixia, gros iridu, I resplendida dret daemont sun roster, il times luminat de gorbanca, baldament fus tot emascarat de such. Aram potva tota la ciutat dig im potva lalam I el sol tamb, visca, I fu volea la seva escumbata per daemont sun cap. Nid xei la nit darara vague atala una ciutat de la zina, dig la luna. Mos rags il times luminarin les lugs murids news q vorgin els caras. Di assi di alla, tan matix, trobu una porta, pero sempre closer benistretament, perc qse li endina, alshins. Del mon exterior. Les finestas de les cases q high hardins les murids sun cabats ben solidament de Persians. El temple era el unic indret q digzava traspua una tarbolalam per les sevs finestas. Vagnra, en dins, les sevs colors sumptuosis. Les peres, de terra fins al sosta, sun cabats de peintures de colors via si durats opulents. Hi ha representations dels treballs dels deus aquia la terra. Hi ha una imatge d'un duen cardening sol, geb amagada per rix draperies I banderes voleiadices. En front de cada du. Tots els sun fets de estani, hi ha un altere ambassador a gur sagrada, flors, I una encisa de candelis de cera. Al capdamont del temple hi esfu, caporal de tots els deus. Assemble colat encida de color gruga, qs santa. Al puder el altar hi si a uns vivant, un jove sacerdat, semblava qs digs en oratio, pero en mig de les sevs pregaris es havia posat a somager, I sens dubte lo era un pecat, perxis galtes es abrusaven, I el su cap es decantavamis I mis. Pa braswe hung. No es via paz, en sun somiag, mis en la de aquils murs paurosos, en un jardinet on el matix havia endigat els jacus de flors. Potsa aquesta era una feina q li plamold mis q no pas la de vetla per les candelis de cera en el temple. O potsa el su desigera de ser una tola recament parada, ixugants els levis, dispers de cada cabert, ambassador un tovalo de paper. O biki sapsi sun picatera tan gran q, en gozar el expressalo, les selix potestats el castigarian ambassador la mort. Essericarian sos pensaments a esgarias ambassador els vaixils dels barbars cap a leur patria, la tan uniona Anglaterra. No, sos pensaments no fugian envers un camp tan lunia, I tan matix eren tan pecaminosos com noms pugui consprel es la sang ardent de la jovenissa. Pecaminosos, essongton, aqui el temple, davant la imatge de fui els altes deus. Jo sabia per on vagorage avan sos pensaments.
en els a forest de la ciutat, damunt el terrat tot pla I enlaçat d'una casa, on la baraneta semblava de porcelana, I enter bels pitzues plens de grans campanitis blancs, si a la bella pay, ambassador sos ules istrets I plens de militia, sos levis abundosos I sos pus menuts. Les sabatitis eloppremian, pero el precio que sentia al corriere forca mis gran, I al que vatigiosament sos precoç, delicadament modlats, dins les mains remoroses de seti. En front de ella hi havia un bol de cristol ambassador quota pixos durats. Ella reminava elegua pleret ambassador una verta invernissada de laca I acalorida, a pleret, ben a pleret, perque estava consirosa. Pensaria en la requisa del durat habilament dels pixos I en la seguranca ambassador que vivian en el bol de cristol, ambassador menja abundosa. Tan mateix quina major felicitat no haurien tingut si haguessin Romes en libertat. Si. La bella pay ho comprenia dialo mis. Sos pensaments vigorejaven l'uni de casa seva I cercaven el temple, pero no pas per motius divinals. Par pay. Par sui hung. Sos pensaments mundans es trobaven, pero la freda de mos regs els vacor entomig com el espace d'un angel. Nid xatira una calma com de mort, dig la luna. Elegua era tan transparent com per jo atravessava. Jo podia ver les curioses plantes de alabei, sota elegua. Eran com arbres de una bosqueria gigantina qssenien cap a mi, per bracats I bracats. El pix els nadava damunt el sim. Un isbat de signes salvatges volaven pel de fora, molt amunt de ele. Els estigs a cor ambassador les ales estesses aval I mis aval. Seguia ambassador els sus ules la caravana aèria, mentre la distancia entre els crexia rapidament. Mantenia les seves ales estesses I immobils I queera com una bombola de sabo cor en el quiet. Quan toca la superficie de elegua, decanta el cap endarrere, entre les seves ales, I romanc tan achurat com la blanca florida del lotus damunt un lac tranquil. Es alca un oratiol swor I infla la superficie, totaluentag, de elegua phosphorescent. Q brillava com si el mateixiter aints redolent en vasts ones dilatades. El signaix que el su cap, I els esquitxos de elegua arrosaren la seva esquina I el su pit com a flames blaves. El orbe anadifonent la seva rosada a tot el volt. I el signem prengui la volada cap en el ambassadorina velada brau, cap el sol qsexcava, cap la ratla de la costa, d'un blor estantis, cap an havia volat la caravana aèria. Pero el volava tot sol, ambassador el de la en sun pit. Volava sense company I damunt les blaves eggs reinfleds. Nid xixus der una pintura mis de la suicia, dig la luna. Enter boscuris abogs,
vora les platges melangioses del Roxen, hi ha la bella esgulcia del convent de Rita. Mos regs cagueren, a traves de una rixa del mua, dins un espajos soterrani, on dormen els reis en les tombs de marbre. Una real corona la untiger la pere, de Montels, como emblema de la gloria del mon. Una corona real, pero que es feta de fasta pintada, I mantiguda per un tasco de fasta clavata la pere. Els corcs han atravessat ambassada la rosec la corona dorada, Elorania ha filat la seva tela des de la corona al vas mortuari. La terraniana es una bandra de dol, trencadissa I efimera com el dol dels mortals. QNS, de tranquil, el son de aquils reis. Jo recordo ben bida com eren. Encara vague el refiat sumrior al volt de aquils levis q ambassador tanta autoritat I determini dian marts de joia o de mariment. Quan penetra el vaixil entre les montañes com una barca del país de les fades, mant estranja via el esgulcia en visitar el soterrani sepulcral. Pregunta el nom dels reis, I els noms recen en ambassada un so mort I oblidat. Mira la corona menjada dels corcs, I, cite el sene piados, sent que lisca una tristezar al su sumrior. Dormiu, o morts. La luna us recorda, la luna envia sis freds esplendors, nita traves, capa vosta realm silencios, demont el quil penja la corona de fasta. Nit xxx aran de la carretera, dig la luna, hi ha un hostel, I el su davant mateix hi ha un gran cabert pels carros. El sosta del quil estava amig imbardissa. Vaigmra entamig de les bigs I, a traves del forat obat de la trepa, dins el inconfortable espai de misaval. Un gol de indi dormia damunt una barra I una cella reposava damunt una bida menjadora. Un caruatge de viatges estava enmig del cabert. La seva gent dormien dins tan benec so plugats com era possible, mentre els cavalls eren nodrits I abrats, I el cotzua estirava les cames, baldament, I ho se desert, hags dormit ben fixig permis de mig cami. La porta de el alcova de el estable era oberta, el lit estava tot revolt, I una candela got java damunt el sol. El vent gelus I lava de una banda el altra del cabert. Era mis a prop del trenc de alba q de la mitjanit. Una cala de musics redamens dormien en un compartiment de elistable. El per I la mer, emjagaria qualsevol cosa q somnia veni en les gots del liquid inflamat q hi havia dins la seva ampolla, I la pal times lidanoia en les gots ploroses de sos hules. Una arpegi ar leur cap. Un goes a leurs pouces. Nit xxxi fui en una vilita camprola, dig la luna vague ho lni passet, pero tant si val, perc ho vague de una manera ben precisa. Aquesta nit legit el quen dian els diaris, pero la historia no hi esta molt tan intel times legible.
un ensinistrada de osos si a el tolil de una taverna, tot mengent el su sopa. El suo es era ligata la part de fora, mis en la del cobert de fusta. Pa bro es. No horia gasat firmal ni una creatura, en caracutinx un pesat proof a rotch. Tis noits jagaven a la clara de mos regs, en una golfa. El major potsa tenia sis enis, el mis petit no pasava de dos. Plaf, plaf. Un so apagat anave apugent a l'escala. Qui duria essa. La porta essa brida bat a bat, era los, el grano es pelat. Li havia semblat tigios de romandra ali fora, a elixida, I havia trobat sun cami iscales amunt. Jo ho vague tot, dig la luna. Els infants es por dirani en gran manera, a la primaria de ver el gros animal pelat, cada un els es arosca un different rico, pero los va trobalos. Els flera pero no els va firmal. Ba. Du essa un gos dels mis grossos pensaven. I come encaren de Donnelly copets. Els estengi en terra, I el noi mis petiridala al daemont dl, I jagara amaga sos rals durats en el lag vestit de pels de la fera. En acabat, el noi mis gran vitra el sutabal, I va atabala tan fort com va saber. Totuna cuva centurlo los alca daemont les cames del darara I vinga donza, era un gallant espectacle. Cada noi esposa eliscopita els batla, ilos, naturalment, verhava de tenir la seva, I elega fatanistrita com qualsevol dels. Era verament un estrani compagno de joc el que haviena replegat, no cal negajo. Anaven diamant dia val, dos. Precisament el shores algu vingia la porta I elabri, era la mer dels infants. Horia hagot de la terrible muda agonia de sacara esblamada, badent la boca I ambassador esgard de insist. Pero el noi mis petit li fu un snul ambassador el cap. Mi no horia estat tan august, I cried a fort, en son estel infantivol, no fem sino jagara soldats. Mer en acabata peg el ensinistrada de osos. Nid xxi bu fava el vent, fort I gelu, els núvols empataven I la luna noms es mostravada tant en tant. Atalio els núvols que volen, des del silencida el espai sobera, va di ami. Puc va com empaten daemont la terra. Tot just suara estava atalant una priso, fora de la qual hi havia un caruatge tot close, un prisona estava a punt de prendre comit. Mos regs traspassaren la finestra enrixada, I resplendiren daemont la pere interior. El prisona escrivia alguns rattles a la pere, era el sua deuxau. No escrivia para ul, sino una melodia, els abotament del su cor en la darrera nit que despenia en aquel indret. La porta esabri, I fu menat el caruatge. Mira en el
cap el mu discredu, I passeren nouvelles internationales, comme si el no pocs volam ever facinijo la seva. Ve entra el carruatge, la porta estanca, pita lark sariaca, isen anarin per entomigda el espessa boscuria, on mos regs no podian asolalos. Vague bel nua traves de la rixa de la priso, I mos regs cagueren altra vegada demont la pere onera escrita la melodia, el su darara deushau, quan fallen les paraul, tot sovint la musica pot parla. Pero mos regs noms il times luminen uns quants notes isolades. La major part Roman dran sempre en la fosca per mi. Fu un im de mort, el q escrig. Obieren notes dun villancit de joya. Anavar trobar la mort, obi el abracada de la seva benvolguda. Els regs de luna no poden pas liga totalo q els mortals escriuen. Atalio els nouvelles fugidas, del silence estant de l'esprit sobira, vague nouvelles poderosos qs encalcen tot creuant la terra. Nit xxxii plorn els infants una cosa de no dir, fu la luna. Els mis petits, sobretot, sun tan entreating guts. Tot sovint sotio envers els, a traves de les cortins, quan menis es pensen cujo els vegi. Es tan entreating gut de ver els fen per manera de despulis els mateixos. De prima una espatlatan iridan assert del davantal, dispers lisca brac en fora. Obi vague una mitia esterada qxibx una camata ambassador clatets, firma iridana, I dispers pue fet per essa bisat, jo el biso, dig la luna. Cal qs digi el q he vist accestanit. Miravara el altra part de una finestra. La Persiana de la quil no arribava el cap de val, perc no hi havia veins en front. He vist tota unicula de menuts, Germans I germains. Hi ha una nena, tota petita, q noms tequata enis, pero q sap el per enosta tan bicom quil sevol dels altas. I la seva mersu a la vora del sulit, cada vespre, percenterlo. Dispers la bisa I su el su costat fins q ella trenca el sun, cosa q generalment estiv tot seguit q tanca els yules. Accestanit els dos infants majors estaven pruentumlits. El sol tava de una banda a l'altra, a pu coi, en salaga camisa de nit, tota blanca. El segon estava damunt de una cadira ambassador els vestits de tots els altes apilatats al su damunt. Va dirqxo era una indevinala. IQ haviendi indevina quina cosa significava. El turc I el quart posaven accuradament les joguins en colics, I, naturalment, exo es una cosa q cal fa, pero la mer els dig q quietud, perc la petita anavar dir la seva pregaria. Vague sotia al volt delum, dig la luna. La petitona de quota enis en el lit, enter tot el fi blancatgdali, sis manatis eren creuades, I sun rosta tot serios I grew,
I comenca, per noster, en altavu. Pero qs exo, dig la sevamer, interrogant la amig cami. Quan des noster pada cada dia down numbers, senea, has dit quelcum mis q no he pogut centurbi. Q days. Vegem, digs ho la petitona vassal times lava, I miravata moragament la sevamer. Q has dit dispers de noster pada cada dia down numbers, senea. No asinatju, merta estimada few la petita. Dash posu hi, si usplor, for commantiga dot. El Rossiniel alazina, com sabu, el emprador sun shins, I tota la gent ql volta sun tampzinsos. Han passet molds de enis de inca q la historia q vega contavos estivingi, pero exo en cara es una rauda mis pes per cantala, altramant coria en oblit. El palauda el emprador era la mis bella cosa del mon, tot el era fet de la porcelana mis formosa, ida mis pru. Pero el matix temps tan trencadis q whom no podia tocar sino ambassador el major esment. Whom podia va en el jardi les flores mis extraordinaris del mon, les mis belles tenian campanitis de argent qls eran fermades, iq dring even perpetuament. De manera que ninguno podía pasar entre les flores sans mrales. Cada petiditor del jardí había estat sospisadíssim, y el jardí era tan gran que el matix jardina no sabía una capavat. Si humanava caminant I caminant. Humaribavara bels boscuris on high havia arbres altivols ilex pregans. Els boscos essenien fins la ma, q era pregana I blava, pregana abastament perc els vaixils mis grans pogessin naviga cap endins, sota les brancs dels arbres. Enter aquests arbres hi havia un rossinyol qui cantavatan delitosament q fins I tot el parbre pescada q tenia una pila de altas coses a fer esaturavara centerlo quan ixia de nita paroles sevs zargzes. O cel. Quina cosa tan bella, diat. Pero en acabat li per tocava dia tendra sos quifas is obligava del rossinyol. A la nit sagant en tornello a center, exclamava de belnu, o cel. Quina cosa tan bella. A la capital de el emprador hi arribaven viatges de tots les contrades del món. Tot ho admiraven en gran manera, sobretot el palau I els jardins, però quan oien el rossinyol di a tothom, exo es mila q tot. En retornera les tires en feien descripcions, I els q eren savis escrivien molts de libres sobre la ciutat, el palau I el jardi. Pero ninguno digzava de banda el rossinyol, sempre el posaven per damunt de tot. Els viatges que eren poets escrigueren els mis bels poems, tots els sobre el rossinyol que hi havia dins la boscuria vora la blava mar pregana. Aquests libres rideren per tot el món. I ambassador el temps enarriberen alguns fins a el emprador. El si en la seva cadira d'orlegent I mislegent, I movia el cap,
tot complegat de havesment de tan belles descripcions de la ciutat, el palau I el jardi. Dash pero el Rossinyol es milla q tot valiga. Qs axo, dig el emprador. El Rossinyol. Ves, no en havia sentit parla. Hi ha uno cel en mon realm, I, en caramis, dins el mu jardi, I mi no en he sentit parla. Ara veju. Hava hagot de discobraho en libre. El shores crida el su cavalla de servia, el qual era de tan alta nisaga q, quan algu de alguna categoria inferior gozava parla leo furli una pregunta, el nomes responia qpq vol dir no res absolutament. Diuen q aqui hi ha uno cel mold meravlos, Rossinyol de nom dig el emprador. Diuen q es milla q qualsevol altra cosa de tot el mu realm. Ves, jo mi no en havia sentit parla. Mi no he sentit qsenfesment dig el cavalla de servia. Mi no ha estat presentata la court. Desitio q compegi aqui aquest vespre cantar per mi dig el emprador. Tot el mon sap les coses qm pertanien, I jo no ens res. Fins ara mi no havia sentit qsenfesment dig el cavalla de servia. El cercer I el trober. Pero on calia trobarlo. El cavalla de servia carregiscales amont iscales aval, I pedins I perfora de tots les cambres I cordis. Ningu dels to pava havia mi sentit parla del Rossinyol, HCSQ el cavalla de servia torna carens capa el emprador. I dig q la cosa devia essa una legendar inventada pels q havien escrit els libres. No ha pas de vostra majestat imperial totalo q sigui escrit. Els libres tot sovint sun pures inventions, fins I tot quan no pertanien a la qendm nigromancia. Pero el libron jo ho he legitim har estat enviat pel potentissim emprador del Japo, HCSQ no pot contenia falsidat. Vol center aquest Rossinyol, insistigzo en q sigui aqui acestinit. Jo el hi estenc la meva mis graciosa protectio, I, si no ve cap aqui. Tota la meva court sera petiada havent sapat. Thsingpi, dig el cavalla de servia. I torna recora en fora, iscales amont I aval, pedins I perfora de tots les cambres I cordis. La mitat de la court corria ambassador el, perc ningu no tenia gans ql pet jessin. Hi haig pregunts I mis pregunts so braquil Rossinyol q era con gut de tot el monde fora, pero de ningu de la court. A la fi troberen una pa bra donzelta a la quina. Ella q dig, o cel. El Rossinyol. Forca q el conec. Si. Virament sap q cosa es cantar. Cada nit sem permeda recalamenja de rubig padillo a la meva pa bramer malolta, ella viu alla bei, aran de la platia. En mon camí de retorn, quan estic cansada, repasso una estonita al boc, I el shores sento el Rossinyol.
su cant mfa venir lagrimes als jules, sembla talment q la meva mer embasses. Manunita q inera dig el cavalier de servia, us procura una positio estable dins la cuina, I el permistava el emperador com dina, si volu porta numbers on el Rossignol. Odds handats ql compegia la court acestinit. Ale shores sen anarin tots plegats fora, perdricas el boc on el Rossignol solia canta. La mitat de la court hiva fur cap. Munta high estaven anant tan depressa com sabian, una vaca comenca de brula. O, dig un jove cortesa, aqui el tenim. Quin poda tan meravlos enus tan petty. Virament, jal havia sentit abans. No, so sun vax q brulan, encara estum dialo mis unida el indret. Ale shores les granotes cum enceren de fer el suicia la guermal. So diuen qs tan bonic, fu el capellachins. Ben semblant el dringa de les campans de l'esgolsia. No, so sun granotes, dig la manunita de la cuina. Pero penso quaraja no triggerima centolo. Ale shores el Rossignol comenca de canta. Vet lo aqui, dig la manunita. Iscoltu. Aqui rel, niela uno celit cendros, ensimbella te les brancs. Possible, dig el cavalier de servia. My no horia cregut q fusti aquest pesat. Q ordinary sembla. Elva gent de tan alta categoria, ambassador el cert, li du have fet perdre tots les colors. Rossignolet, dig la manunita de la cuina, excant la vue. El nostre gracios emperador desitia q cantu per el. Ambassador el major gust, dig el Rossignol, tot refilant de la manera mis delitosa. Sembl talment campanitis de cristol dig el cavalier de servia. Maiau, la seva petitagula, cns, de activa. Extraordinary q no el hagem sentit fins ara. Estic segur q solera un gran exit a la court. Canta de bel nu davant de el emperador, dig el Rossignol, qs havia pensat q emperador era present. Mon precios Rossignolet dig el cavalier de servia. Tinc el honor de comandar la vostra presentia per una festa de la court de aquesta nit, on encisaru sgm el emperador ambassador les vostres canturis corprenedors. El mu cant miller enter els obres dig el Rossignol. Pero anna ambassador els de bon grat en center q el emperador el desitiava. El palau fu tot il times illuminat per aquella avinentesa. Les pares I els paviments, q tots eren de porcelana, resplendien de rebralalum de miles de finales d'or. Les mis belles fleurs, tots de mina trencadissa, agencaven els cordis. Hi havia qui sap les empents de assi de alla. Un viu current dia, pero justament so fi adring a les campanitis, whom s'omplia les orals del dringament, al mig de la gran cambra de recepcio onera ascut el emperador, hi havien plantat un pal,
I damunt el havia de posas el rossinyl. Tota la cortera a plegada, I la manunita de la cuina si li havia perms de esta darra la porta, perc ja tenia el titol effectiu de cuinera. Tothom portava els millers vestits, tothom girava els ulls envers l'ocellet gris que fi amor el capa l'emprador. El rossinyl canta delitosament, l'emprador li vinguen les lagrimes els ulls I li rideren galtes aval, el shows el rossinyl canta mis bellament que mai, I les seves notes commogen tots els cors. L'emprador fu encisat, I dig que el rossinyl tindria sa recompensa. La seva sabatilla d'or penjada al col. Però el rossinyl declina l'oferiment, tot a grain lo, I dig que pru recompensat estava. He vist lagrimes en els ulls de l'emprador, aquesta és la meva recompensa de mis pru. Les lagrimes d'un emprador són d'un poder meravellós. Du sap que estic premit abastament I de nu esclata en dolca canturia celestial. Es la mis delitosa coqueteria que mi hazy vist dien les dames. I posaren poc d'aigua a la boca per assager igual gorgot guy furlo quan algú els pals. Creents si tan prodigioses com el rossinyl. Fins I tot els que I les cambres declararen que estaven satisfi, I exosdi mold perc son la gent mis difícil de complore. Si, certament, el rossinyl havia fet sensatio. Havia de romandre a la cort, ara. I tenia la seva pròpia gabia, si com libertat padana dos vegades al dia I una la nit. Anaven sempre ambassador el dots leke, cada dels quals agafava una cinta que era ligada al volt de la seva cama. No hi havia gran gorbanca en sortir d'aquesta manera. Tota la ciutat parlavada l'ocel meravellós, I si, en trobas dos persons, una diara l'altra, ros I l'altra responia la unanil en acabat sospiraven, havent sens perfectament. A ons fils de fabricants de formatges els fudenat nom de rossinyl. Però cap dels va sortir ambassador vu. Dia vingui gran parquet per l'emprador, a la banda de fora hiera escrita la paraula rossinyl. Ara tindrim alta libra sobre aquest celebrato cel dig l'emprador. Però no era pas libra. Era una petita abrada dins una caixa, rossinyl artificial, exactament igual al vivant, però atapit, pedamont, de diamants, robins I safers. Quan li havia donat corda, a l'ocel, podia cantar dels cants de l'ocel de bo, I remenava la qua. On parpellijaven l'argent I l'or. Una cinta era ligada al voltant del col, I duia la seguent inscripció, el rossinyl de l'emprador del Japó es ben pobre, comparat el de l'emprador de la Xina. Tothom dig, oh! Quina preciositat! I la persona que havia portat l'ocel artificial reb tot seguit el títol d'imperial portador de rossinyls en cap. Ara, que cantin plegats.
Quinduo no sera. I hagueren de cantar plegats. Pero la cosa no anaprubi, perc el rossinyl de bo canta el suestel, I el artificial no pope cantar sino valsos. No hi harmancament, en exodig el mestre de musica, en tona perfectament, is correctissim en tot. Dispers haig de cantar elos el artificial tot sol. Fu un exit tan gran com el que havia tingut elos el de bo, I misera mold mis jolua el esgod, parpelijar vacom bricolets I orguls de pit. Cantatas vagats la matigs en melodia, I no es canse vagota, la gent, de bon grat el horia tornata center des del comencament, pero el emperador dig qara havia de tocar el torn el de bo. Pero a onera. Ninguno havia reparat com el fugia per la finestra obata, retornant a les seves boscuris tots verdis. Tots els courtesans el posaren com un drap brut, I digueren que era un ocel ingratissim. Pero tenim el miller ocel digueren. I dispers el artificial haig de torner a cantar, I aquesta fu la vega de 34 que sentiren la matigs en melodia, pero encara no la sabien del tot, perc era tan difícil. El mestre de musica lo tremendament el ocel, I insisti que era mold miller que no pas el rossinyl de bo. No solament considerant el su exterior totpul de diamonds, sino el dinter tamb. Perc, viu. Dames I senaeus, I el emperador davant de tots, el rossinyl de bo mi no sabu que us fera center, pero, pel qfa el artificial, tot esta determinata elevancada, HCS, IHC harder Romandra, I no pot essa altramant. Us podeu donacant de les coses, podeu abrilo I mostra la inventiva humana en ajusta els valsos, iva com funcionen, I com una nota seguirix el altra. Aquest es exactament el mu pera digueren tots. I el mestre de musicar aconski el permis de mostrar el ocel el public el proxim diumenge. Tamb els havienda senterlo, dig el emperador. HCSQ el sentiren I tots sen entusiasmeren, com si es hagisin embriagat de tet, q aquest sun costum completament shins. Dispers tots digueren, I estengen leurs indexes en l'air I mogen leurs caps. Pero el pobre pescada que havia sentit el rossinyl de bo, dig, sin a mold bonic, is mold semblant el de bo, pero hi manca alguna cosa, no es equina. El rossinyl de bo fu bandejat del realm. El ocel artificial tenia son estartj damant un coixi decida, vora del lit de el emperador. Tots els presents d'or I pedes preciosis que havia rebut eren el su voltant. Son títol havia ascendit a essa el de canter imperial en cap de el alcova, en el primer lloc de la seva categoria, amar esquera, perc el emperador crea que la part més important era aquella on el cor tenia scient. I ad hoc un cor de emperador es amar esquera.
El mestre de musicar escrig 25 volumes sobre lo cel artificial. El tractat era molt lug, I escrií en els caràcters sos més difícils. Tothom dig que el havia legit I el havia compres, perc altrament haurien passat per estúpids, I les cossos haurien estat petiats. Ec si anarin les coses per un sense. El emprador, la cort I tots els altes sos sabien de cor qualsevol petit refilet de la canturia de l'ocel artificial, però ec so fi acu els plagues mis encara, perc tots podien unir-se el cant. Ad hoc els nois de cara cantaven sissi I cluc, cluc, cluc comma I l'emprador tampo cantava. Pero un vespre, quan l'ocel cantava dialo milla I l'emprador era ajagut el lit escoltant-lo, quelcom s'engega dins l'ocel ambassador UNSSST després una mola es trenca, tots les rots fan com I para la musica. L'emprador solta del lit I envia a cercar sos propis metges, però de quin servir podien ésser. Després envia a cercar el rellotge, I, després d'una pila de palots I d'esprenaments, aconseguí que l'ocel functions de belnu, si fa no fa. Però dig que calia estalviar-lo tant com fos possible, perc estava gastat en gran manera I no podia renovar la mecànica fins al punt d'estar segur de la melodia. Fu un gran cop, aquest. Noms un cop eleni gosaren fer cantar l'ocel, I ambassador profanes. Però el shows el mestre de musica fi a un petit parlament, servents de tots les paraules més difícils. Di acu era tan bo com sempre, I la seva dita tenia fi. Cinquenis havien passat, I el shows caig un gran dol damunt la nació, perc tots estimaven molt l'emprador. I estava malalt I li caldria mora, segons dian. Ja era escolit un emprador nu, I la gent demana al cavalier de servir com seguir l'emprador. P respong el, tot belugant el cap. L'emprador ja apal times lid I fredi en sunlit sumptuous. Els courtisans crien que era mort, I exiren tots a presentar leurs respects al nu emprador. Els laquais sortiren a fer un poc de ceràmica, I les cambres donaren una gran reunió, on s'hi serví cafè. Draperies eren esteses per tots les cambres I cordes per esmortar el so de les petiades. HCSQ hi havia quietud, molta de quietud. Però l'emprador encara no era mort. Ja urtic I esblamat en el lit sumptuós, ambassador pengerols de veletables d'or fixugs. Hi havia una finestra oberta, al damunt su. I la luna escampava una fixa de damunt l'emprador I l'ocel artificial, que era al su darrere. El pobre emprador ambassador profanes podia respirar, semblava tenir un pensament el pit. Abri sos ulls, I el shows vi que era la mort, que damunt son pit era ascuda. Portant la seva corona d'or. Ambassador una mar agitava l'espace durada de l'emprador,
I ambassador el altra la seva bandra imperial. A tot el voltant, entomig dels pulcs de les pengerols de velet, sotioven molts cares tefanies, alguns eren fastigosis, altres eren gentles I plients. Eren les bones I les males actions de l'emprador, qara el maraven de fit a fit, mentre la mort l'esclafava. Us recordeu dialo, murmuraven el una darrere l'altra. Us recordeu diexo, I li dian tants de coses, q la sua reliscava passar faci. Mi no havia vist semblant cosa dig l'emprador. Musica, musica. Senu els grans timbals sos crida perc no pugui center exo q els diuen. Pero els continuaren I la mort si at, tot movent el su cap, igual qunchins, a cada cosa q anava essent dita. Musica, musica, xi sclava l'emprador. Vos, precioso celit durat, cantu, cantu. Us he carregat de pedes preciosis, I fins I tot he penjat la meva mataxa sabatilla durada al voltant del vostacol, cantu, ustic, cantu. Pero elo cel Romania tot calit. Perc no hi havia ningu q li duns corda, hcsq, naturalment, no podia funcionar. La mort seguia fixant les grans conspides de sos ules el su damunt, I tot era calit, tan terriblement calit. De cop I volta, vora la finestra. Hi haig un esclat de bellissima canturia, era el rossinyol vivant, plantat en una branca de fora. Havia sentit parlar de la fritura de l'emprador, I havia compegat a Donnelly reconfort I espranca. Mentre el cantava, les cares del voltant estivingan esblamades I mis esblamades. I la sancarec ambassador nova vigoria per les vens de l'emprador I traves de sos pus I bracos afblitz. Fins I tot la mort escoltava el cant I dia, ves seguint, rossinyol, ves seguint. Pru, si dunu l'espace durada tota resplendent, pru. Si dunu la bandra imperial, pru, si dunu la corona de l'emprador. I la mort retorna cada und aquests tasses per cant, I el rossinyol segui cantant. Canta coses del quiet cemetery, on les roses florixen. On la flor del sorc embaume l'ri on el herba tendra es sempre de bel nuhumite jada per les lagrimes de qui plora. Aquest cant inspira la mort l'ignorança del su jardi, I, com una frida boira cendrosa, atravessa cap en fora, la finestra. Graces, graces, dig l'emprador. O celit celestial, be us conec. Us havia bandejat de mon realm, I vos, tan mateix, hu foragitat ambassador vostre ensis les males visions q eren el voltant de mon lit tot fen la cantadissa, I hu levat la mort matexar de mon cor. Com padre mi dona vos en la paga. Jam hu recompensat dig el rossinyol vague fervos venir les lagrimes els ules la primera vegada q vague cantar per vos, I mi no ho oblidaria.
Aquest sun els joyals q alegren el cor dun canter. Però dormiu, ara, I despiertu vos renovelati fort. Jo canta per vos. I ale shores canta de belnu, I el emprador kgnun dolc somni retornada. El sol resplendia finestra endins de la seva cambra quan el es despertar renovelati sat. Cap dels q el assistian no havia encara retornat envers el, perc es crein q era mort, però el Rossinyol encara era ali, tot cantant. Sempre mis romandru ambassador mi, dig el emprador. Nomes canta uq quan us plora, I joda elocel artificial en fermil basins. Resti exo, dig el Rossinyol. El har fet tot el bq har pogut. Servulo ac com hu fet sempre. No puc pas basta mon nu I viudins aquest palau, però dicu q vingi quan plagi, I ale shores posarir la branca, de nit, I canta per vos. Canta per legravos I tamb per fervos pensivol, us dia cancons dels venturosos I tamb dels q patixen. Us dia cancons del bi del mal qse us mantenen amagats. El petios el canter volal uni I per molds indrets, ver envers el pabre pescada I envers la casa camprola, envers gent q estimold uni de vos I la nostra court. Estimo mis le cor q no pas la vostra corona I. Tan matix, hi ha una flare de santedat, al vold de la corona, tamb. Vindra, I canta per vos. Però una cosa hu de prometra. Us ho pronto tot, dig el emprador, q Romania en pu, ambassador les robes imperials q tot just es havia acabat de posar. I tenia el espaçador tota fix yuga damunt sun cor. Una cosa ustimano. No diga a ningu q teniu no celit q tot us ho diu, valmis q ho fu ac. Dispers el Rossinyol vola qui saperon. Els q assistian el malold torneren per el pesat de leur emprador defunt, I ali estig len pu, tot dint los, bon dia. Elenege lig el campira el shores un bidadu. Coria elistiu. El blatira durat, I les civades encara eren verdis. El fengira amuntigat damunt les rix prads de les fonderies, per on fi avia la ciganya, tot parletegent en Egyptia, el linguat q li havia insniate la seva me. Al vold del campi la prada hi havia boscos q no es acabaven mi en migdels quils dormian estanis profunds. Si. El encontrada era verament deleitosa. A el indret misa solelat hi havia una casa vella, voltada de uns fossats q ascendin saven forca, I grans fulls de repelassa brolaven de les peres de la casa fins aren matix de elagur. Alguns eren tan grans qun infanto podia exoplugas sota de els. Entre les fulls, elres erament era tan gran com el cor de una boscuria, I ali hi havia una anega ascuda damunt sun nu. Precisament estavac urant sos anegats, però gerb estavac anse dadaso.
de tant de temps que la cosa durava. Altrament tenia molt pocs visits, perc les altes anegs estimaven més de nedar-di assi alla dels fossats que no pas de remenar les ancs a l'idalt, sota les fols de repalassa, par la tegent ambassador ella. A la fi lunou darrere l'alta comenca de petar. Zip, zip, fian. Tots els menuts havien entrat a la vida, I empenien el cap en fora. Quack, quack, digué la nega. I tots els comencaren de fer quack, tan fort com saberen, I mareren a leur volt, a tots bands, entre les fols verdis. Leur mer els digsem retant com els vingui de grat, perc el verd esbopa els uls. QNS, de gran, el món, virament, digueren tots els menuts. Perc, tan matics, tenien molt més d'espai per amores que no pas quan eren a dins la closca. Q us pensu q es exo, tot el món, dig la mer. Es esten una pila a l'altra banda del jardí, I agafar fins I tot el jardí del recte, però no hi arribat mai tan enla. Supposo que su tots aquí, I va al cas. No, vague que encara no hi su tots, lou mis gros encara ju aquí. Per quant de temps en hi hiora, I tornaresses damunt el nu. Dash b, com va la cosa, dig una anega vela que havia vingut a fer-li una visita. Aquesto no acaba mai respong eloca ascu de la closca no es vol petar, però mai uvos els altes, son els anegits mis formosos que mai hesi vist, exactament iguals a leur père, el Pacapina. Mai no el vu Picasa. Dicu mi va lou que no es vol petar dig la vela anega. Podeu esta segura qsunou de goldindi. Una vegada van esta fa si, I vague tenia mals de cap I caboris sense fini cant ambassador els menuts, percus puc bendi iaqlagur els esgarifa. No hi haig manera, vague cloquija I aferrasar hi. Però no en vague tres. Dicu mi va lou. Si sunou de goldindi. Diculo de banda, I ensenia els altes menuts anida. El cover una mica mis, he covat tan de temps que bi puc continuar fins a la fira de Sant Joan. Com us plagui dig elanega vela, ISEN Anna. A la fi lou gru exut va petar. Zip. Zip, dig el menut. Is lanca en fora. Qn era de gros I de league. Elanega sel mirava. Sun anagamen gros dig. Cap dels altes no es hi retirava. Sarah, tan matics, unou de goldindi. Ben aviat hois prinarim, a elagur anira aurora, baldament el hi hazy de tirara puntades de pujo matigza. El endema, el dia era gloriosament bel. El sol resplendia damunt tots les fols de repalassa. La mera nega, ambassador tota la seva família, sen Anna cap els fossats. Zaf, lanca dins elagur, quack. Quack, dig.
ils enagits s Heideggeren cor lun darera alta. Elagur els esquits demant les testes, pero es redriceren de bel nu isureren bellament. Leurs pots engegaven tots sols, I know en hi mancava cap, fins I tot el gros, lig I sendros, nadava ambassador els. No escaldindi fuella. Mia uq bellament fa anar les cames iq test es manti. Es el menat. Al cap daval no es pas tan mala cosa, quan hum si el mira ambassador aquella atencio. Quack, quack. Venu ambassador me, ius conduia el mon ius presenta el corral de les oaks, pero Roman gumi sempre bene lavora, perc ningu no us pugi trepitia. I tingu cant ambassador el gat. Dispers sen anarin cap el corral dels annex. Hi havia en donza un pauros olderul, perc Jews cries lutaven per un cap de anguilla, ia la fivasa el gat ki el hague. Hcs com van les coses en aquest mon diglar mer dels annex. Is li par el bec, perc el cap de anguilla el voler ella. Few anar les cames dig, few per manera de cloquija degudament, I decantu el col davant aquella anega vela de ali. Es la de mis alta categoria de tots. Tessang Hispaniola les vens, I exo explicar el su volum, I, viu, ter un parac vermel el volt de la cama, exo es una cosa prodigiosamente bella y la mis extraordinaria marca de distincio qun en pugi tenia. Exo mostra claramente que no es la pot de garda banda. IQ mirax essa contemplada, tant per les bestes com pels homes. Cloquiju, ara. No giru els pus capa dins, un anege ben educat conserva les cames ben separades, com fan sun per I sa me. Hc. Ara, decantu els cols I digger. Quack. Funelo qsels havia comandat, pero els altas annex q hi havia pel volt van merlos, I van dir, en vu dialo mis alta, ara viu. De aqui en davant ens les hurem de hava ambassador aquesta trapa. Com si ja no fossim massa. Ari, Sanaya. Iqns de League, aquesta nege. No el padrim pas tolera. Iun encana envas el ili mosca el col. Diculo fer diglame, no fa cap mal. Ben segur no, pero es tandis me negat istrafilari, dig el mosca. Cala porinalo. Es una bella filada talment dig la vela anega q duia el parac el volt de la cama. Tots son de bella presentia, fora de aquest es de una mostra disgraciada. Es una lastima q no el pogu torner. Exo es impossible, vostra gracia dig la anega me. No es gentle, pero es una criatura com un tros de pa, inada tan bellament com qualsevol dels altas. Es mis, cric q tan matix pacaricamia afga q jo penso q milorera de aqui en davant, o potsa ambassador el temps es fera mis peti.
Era massa grandins lou, HCSQ no har sortit ambassador ger bon pesat I dispers leaden attustets el coli elemaniga. Amis, sun maskell dig, HCSQ la cosa notet anta importantia. Penso q sera mold fort, I no dubto q es obrira cami en acest mon. Els altas anagits sun mold bonix dig la vela anaga. Ara fu com si estigessa a casa vostra, si trobu el cap de una anguila, podeu portami el. Dispers de exos sentiren ben bia casa le. Pero el padre q havia estat el darera asorter de la closca, iq era tan league, fu moscat, MPs, I victima de la riota dels annexi de les Gaulines. Es massa gros dien tots. Il Goldin dq havian at ambassador els esprins pesats, I patant es crea ben bun emperador, es darufa tot com un vexilla plena vila, esadrica envas el, I gorgola finza est venir eni tot caravamel. El padre estava esmapadat, I no sabia per ongerus. Estava desesperat per era tan league, I el escomitia tot el corral. Si passa el prima dia, I dispers les coses empituran I empituran. El padre fu empatat I pataquajat per totom, fins I tot sos Germans I germains el malmenaven, I sempre estaven dient. Tant de boq el gatas in grapes, cosa fastigasa. Fins I tot la seva mer dia, voldria, ennom de du, q fossa uns quants mils de distancla. Els annex el moscaven, les Gaulines el picaven, I la noia q els nodria li de vapuntades de pu el q si. Cuva fugas iva vola de demont el clos, I els ocellets fugiren esglets pels aries. Es perc sotan league pensa el padre tot clont els yules. Pero tan matix continua corrent. Dispers arribara un gran agurmal on vivian els annex furs. Estava tan cansat I tan atuit, q Roman galli tota lanit. Al marti els annex furs compergueren volant, a inspeccionar nu companio. Quinamina de creatura su, demonerin, munta elenage estirava de una bandera el altra I els saludavatan bicom podia. Su terriblement league, digueren els annex furs. Pero exotan sen dina, munta no us que su en nostra familia. Pa Brahmanio. No havia pas pensat en casari, tot el que necessitava era el permis de rorenta els joncs iba un poc de agur de el agurmal. Roman galli dos dies senses. En acabat vingan dus oaks furs, dos mascals. No fi ager temps q havien exit de la closca, patant, eran bastant impertinents. Escoltu, companio digueren, su tan league q tenim una veritable flaca pavos. Volua plegavos ambassadin assaultas isa cel de paz. Hi ha un alta agurmal per aquia lavora, hi ha alguns oaks furs mold boniques, tots els gentles damisel times les q saben dir, quack.
Supru League per fortuna enter els. En aquil matix momentes senti pam, comma I les deus oaks furs cagueren morts enter els jonks, I elagius in rogida sang. Pam, comma seguiren fen les escopetes, I esparts sensors de oaks furs ixiren delgen car, I els trets van novs victims enter els. Hi havia una gran casera, I els cacadas eren amagats al volt de elagiumel, alguns eren, fins I tot, ascuts a les brancs dels arbres qsnien l'ufana damunt elagiur. El fum blores al cava com núvols enter els arbres abax, I escampava damunt elastaniel. Els gossos de eggs redaven de assi de ala per elagiumel, zap, zap. Els joncs I les canis cantaven sota leur pas per tots bands. La situació era terriblement alarmant per el pa Brenege. Recargo la sun cap, fen li darun to my agacant lo sota el ala. I justament ale shores gosses basados a percaran matix dl, la lengua li penjava en fora de la boca isos ules maraven perversament de fit a fit. Abri el gran abisme de la seva boca atacada elenege, mostra sun dentat orgudissim, I, zap. Sen anascens tacalo. Oh! Graces adu, sospera elenege. Sotan league q fins I tot el goes no vol moscami. Dispers roman tot aroilitmenta els trets I ulavan enter les mates, I bala darara bala fendi els aries. No vingi el retorn de la calma fins a una hora molt tardana del dia. Pero fins I tot ale shores el pa Brenege no gosa excas, espra alguns hors misabans demra a sun volt, I dispers fugida elagiumel tan rebent compog. Passa a traves de camps I prods, I fi a un vent tan fort q haig de malda de valent prefer via. Pels volts de la nitaribara un pa bracabano. Era un cabert tan miserable q no podia decida com estigaria cora, HCSQ Romania en pu. El vent ziulavatan ferotgement el volt de elenege, q li calguses damunt la quapa resisterlo, I el vent vinga bufa I mis bufa. Dispers elenege vi q la porta havia pedut un golfo, I penjavatan torta q el podia aroscus capadins de la casa a traves del forat, I de aquesta manera penetra dins la cambra. Ali vivia una vela ambassador el su gat I la seva golina. El gat, q ella anominava filit, podia arquija el sudors, fer un rebuffai lan cargus bias electrics, esontan si esilia manugava el pella la invasa. La golina tenia uns camatis menuds I brius, I per exo era anominada golineta camacurta. Ponia bornaus. I la vela en estavatan enamorada com si li hags estat fila. En esamati, el estrania nege fu discobert tot segit, I el gat comenca a botsina I la golina a cloquija. Q diables passa, fu la velamaranta sun volt. Pero el sus ules no filavan ge.
is pensar que ela negue ira un grossen qs havia escapat. Vus aqui una gran trobala dig, ar tindria maus dia nega, si no sun mascal. Calis brinaho. Tingi ela negue apruva per espiritus setmanis, pero els aus no van comperixa. El gat ira el cap de la casa, I la golina ira la mestressa, I sempre parlavan de assaultes I el mon, perques creen que representaven la mitad del mon, I una mitad que ira ben bi la milla. Podeu pondra, demana la golina. No. Volu tenir la bondat de posar vos un segle a la boca, donc. Il gat dig, podeu arquija el dos, tira un rebuff, otra guspias. No. El shores valdria mis que us reservis a les vostres opinions quan parla la gent de Senae. Ela negue digi en el reco, creant mal humor iva cum encara pensar en el elior I el sol. El domina un disig invincible de seropa elegur, I la fi no poc menis de asabentar ni la golina. Ennom de du. Percu us cap fica, pregunta ella. No teniu res a fer, vet aqui percu us passen pel magi aquestes caboris. Pongu uns quants auso a prenu de tira un rebuff, I tot exo esse us en anira del cap. Pero tan delitos, de sera demant elegur, dig elenege. I tan delitos de sentir la com lisca demant el cap quan us tire fons. Quin divertiment tan galdos, dig la golina penso que us begut elongteniment. Demainuli el gat com pensa so break so. Es la creatura de mis senae que conec. Demainuli si li plor. De seropa elegur o de cap basa es high. De mi, no en parlem. Demanu hoa la nostra mate mestressa, la vela, no hi ha ningu, en tot el mon, mis intel times legend q ella. Q us pensu q en te cap gans, de seropa elegur o de anar hi persota. No compras dig elenege. Dash b, si no us comprenem nasaltas, qui ho padra fa. Supposo que no us considu pas mis intel times legend que el gato que la vela, de mi no cal fa any esment. No fu el simple, creatura. I agree a la vostra planeta tot lbq us hem prodigat. No hu pogut viu en aquesta cambra tota calenta, I ambassador una company I avora la quil podeu hava apras alguna cosa. Pero su un benit, I no es pas august en acublus ambassador vos. I podeu que no vulsino el vostre b, I us canto les veritats francs, no hi ha via mis segura peconixa quins son els nostres amics. Fu per manera, doncs, de pondra alguns aus, o de en sinistravos en el rebuff, o de lan car guspias. Penso que sortia cap el monde fora dig elenege. Oi. Fuho, positivament, dig la golina. Hcsq elenege sen anna, I surapa demant elegur is hi cap basa,
Pero tota creatura vivant el miravada aull per la seveletia. Vingui el temps tardoral, les fulls dels boscos estavenien grocs I bruns, el vent les prenia I donaven tombs de donza. El cel tenia pesat de una gran freda, is hiacharaven els núvols, fixen nu I calamarca. Un corb, damunt el clos de Roma cantava un trist regani, de tant de fred. Fi a esgarifan noms que de pensar hi, el pobre negue es trobava, veritablement, un mal trenquical. Un capvespre, el sol exponia ambassador hivan en corresplenda, quan un isbat de vels ocelassos ixiren fora de les mates. Elenege mi no havia vist cosa mis bella, eren blancs que en la unaven, ambassadorlegs cols wanahants. Eren signes, I fian un crit peculiar, tot esnant leurs magnifiques ales espargoses, I volant de les contrades freds cap a les tires mis calents I la malior. Pugeren amant, tan amant. Il liga nege estivingui singularment neguitos, donatums I mis tombs dins elegur, com unirida, esterant enlr su col com si volgs seguerlos. Il shores fu un crit tan penetrant I tan incongut, ql matix ver esglacen en gran manera. O. No podia oblidar aquils ocels formosos, aquils ocels felicos, I tan aviat conver essa forida el escardes ver cap passar fins arribar fons, I quan tonera ixa estava totalment forida test. No sabia quins eren aquils ocels, o aeon volaven. Pero tan matix essentiar atrit per els com mi en havia estat per cap creatura de la terra. Gens ni mica no els invejava, com si li horia pogut acuda el simple desaig de essa semblant prodigida bellisa. Sun cor horia estat pel diagrammant si hags aconskit, noms. Q aquils grans annex el haguis intolerat en leur compagnia. Par bri ligue animalo. El hiven fu dun fred tan terrible, q elang no tingi mis remir q dona volts per elagur per evita q s glasses, pero cardinit el traudins el quilna deva ana fen si mis I mis petty. Dispers glaca tan fort q tot el glac del daemont verpeta, I elenege haig de beluga les cames continuament perc el glac no esclogs el su voltant. A la fi estava tan cansat qja no podia fer cap mis moviment, I comencava glacas el cor matix del glac. A primares hors del marti passa un camprol I el vivo. Veradri cas cap el glac iva fer hi un forat, martelligent lo ambassador el su esclop, q ira dia lo mis fixik, I porta elenege a casa, a la severdina. Ali no trigger a reviscolas. Els infants volien jagahi. Pero elenege craig qs proposaven malmenelo, en son esgli, es lenca dins el peril de lalit, I lalit esquit zatota la cambra. Lardinac ciscla I alca les mans enle. Dispers elenege ana dun voldins el barilone de la mantiga. I caig dins el atul de la farina en versorta.
Imagine vos q semblaria, a aquella hora. Lardina escridavat, I proved enso pegalo ambassador les estinals, els infants que gueran lun daemont alta volant atre palo, si sclavan irene. Passort la porta era obata, elenc fugi kappa les mates ilan novament que guda, ali esaturager exorit. Pero fora massa trist dies mentatotes les privations I miseries que haig de passar, aquil hiven tan aspre. Quan el sol comenca de resplendor I dona escalf altra vegada, elenege era elegurmal I es trobava entre els joncs. Les aluses cantaven, I havia vingut la primavera gentle. Ailshores, de cop I volta, alca les sevs ales, els esmogan ambassador molta mis forca que no pas abans, duien en fora vigorosament. Abans que sabes on era, trobardins gran jardi on les pommiers eren alpel de la Florida, era tot embaumat de lilas, les luxbrancs dels quils protegin les vors alteroses del luc. O. Q en era, de delitosa, la frescor de la primavera. Davant mateix el contemplates bels signes blancs que avancaven al su encontre, uns mates estant. Ambassador les plums, que fien dolc murmuri, nadaven l'humant daemont elegur. Elenege reconc els majestuosos, domina una estranya melangia. Voler envers els ocels reals, esbocinaran percjo, que soc tan lig, go soatan soem hi. Pero tant es val, mis estimo que matin que no pas que annex mosquin, les golines piquin, o lardina de les golines dorni una puntada de pu. Calgi passar tanta de miseria el hiven. Hcsq vola kappa elegur inadar envers els signes soberans. Els elviren, precipitaren envers el ambassador les plums estarufads. Me to me, dig la pobra creatura. Decantant sun cap envers elegur, per la seva mort, pero quina cosa vi, reflectida en elegur transparent. Via sos pus la seva propia imatge, pero ja no era ocel matiza gris ombrivol, tot lig ides me negat, el tambira signe. No hi fa absolutament res que sigionats caral de annex, si hu ixit de de signe. Es senti ben joyos de tots les miseries I tribulations que havia passat, aran havia estivingut mis apt per dona prua la seva bella fortuna. Tota la bellesa que li donava la benvinguda. Els signes grans nadaran el su volt, eliminagaran ambassador les becs. Alguns infantans compegueren el jardi ambassador grana trossos de pa, que l'enqueren elegur, el mis petit crida, en hi ha de nu. Els altes infants fan, joiosa cridoria, si, ha vingut de nu, piceren de mans donzaren per aquils topants, corrent darrere le pere le me.
dispres tiraren el para el agur, iundels dig ql nu era el misbonic, perc era tan jovi tan bel. Ils vel signus decanter en leurs caps I liefen homenatge. Els senti tota vergoniet, I am agus sun cap sota el ala, no sabia q pensa eni. Era felic en gran manera, pero gens invenit, un bon cor mi no en venii. Pensa com havia estat perscit I men esprit, iara els sentia dir tots q era el mis formosta tots els ocels formosos. Els lilas decantaven leurs tanissa dins mateix de l'agur, al davant su, il sol resplendent escalfava I alegrava, il fi a murmura les seves plums il cava en le sun col esvelt, dient en sun cor, tot pull de joia, mi no havia somnit tanta de ventura quan era elenege league. El poplo cercava una promesa, I, naturalment, desitjava de escola eni una de ben gentle entre les flors. El les examinava, tan quietament I discretament seguds damunt leurs tigs, com su generalment una noia quan no esta empera ulada, pero en hi havia tants patria. Q la cosa era patrenca es hi el cap. Al poplo no li pladia afrontar dificultats, HCSQ, en la seva perplexitat, vola cap a la margerida. Sabia q ella podia dir lavrani, iq tot sovint ho fiat, perc els enamorats encaven fulla darrere fulla. I ambassador cada una de els whom fi a una pregunta referent a la persona amada, es veritable amor. De tot cor. Amor q de forlax. Amor in fredorida. Gens de amor, o altas pregunts semblants. Cadascú demana en son lenguatge, ac, donc. No estira les full sino q les bisa tots, el una darrere l'altra, ambassador l'esperança de aconseguir una bona resposta. Dolca margerida dig su la mis savia comer de tots les flors I sabu la manera de preda els esdeveniments. Diga-me, cal abastar aquesta obi aquella. O quina abaster. Quan ho sapiga, voler de dret envers la galant miniono, I comencer de furli postures. Pero margerida poc li volia tornar resposta, el havia cremat ql li digs comer. El pregunta una segona vegada, una tercera, pero no poguerenca li una paraula. De manera q de fugi el mal de cap de demana li res mis, I fugi en la, sens mis olderul, cap a son affa matrimonial. Era el comencament de la primavera, I hi havia un batalo de alaces blancs I safrans. Tenen un pesat mold jolu dig el poplo. Son uns carrots incisias, pero semble massa jovenitis el, com molds de joves, preferia nois un poc madures. Ac, donc, vola cap a les anemones, pero eren massa vergonyoses per el, les violets eren massa apassionades, les tulips eren massa amics de l'ostentatio. Les jonquils eren massa plebis I les fleurs del tel eren massa petites I tenien una parentela q no essa capavami, les fleurs de pomra eren, en bono fi,
tan bonixtum recom les roses, pero avu a hieren I demand no hieren, al grat del vent. No valdria la pena de entra al matrimoni tan curta estona, crea el pasol de olea era la flor que le plemis, era rosada y blanca, pura y delicada, y pertany a aquella mina de nois notables que sempre van endegades, pero poden fer esse útils a la cuina. Estava a punt de fer-li una declaració quan, en aquel precis moment, observa una taula de pasol que penjava ben a la vora de ella, ambassador una flor seca al cap de val. Qui és aquesta? Pregunta. La meva germana respon el pasol de olea. Tan mateix. Aixo vol dir que vos probablement arribeu a semblar vos li, ben aviat clama el poplo, empresa la volada. Els xaclamels penjaven damunt el clos, tenien pesats de grans dames, però ambassador qu'és lugs I pelis groguisada. No responien al seu gust. Però, qui responia al seu gust? Demain Julia L. La primavera va passar l'estiu, a la tardor anava passant tamb, les flors eren encara habillades de colors brillants, però ara. La fresca flor de la jovenissa era esvada. La fragància l'atrea en gran manera, encara que el ja no era jove, tampoc, I no en trobava gens entre les dailies I les malves de jardí. Així doncs, el poplo es de cantar la farigola boscana. Ambassador profanes floreix, però es una flor, ca com lla. I tota fragància, cada falola en es plena. Casaria ambassador ella. Comença, doncs, de festejar. Però la farigola boscana estava ertiga I calada, I el cap de val dig, amistat, si, però res més. Soc vela, I vos su vel. Podem viu perfectament el per l'alta, però no pas caçar numbers. No ens convertim en babors, a nostra edat tardana. Xsq el poplo no verhava cap flor. Havia perdut massa temps en l'escorcal, I aquella darrera no podia ésser. El poplo esdevingui un vel conco, com diu la gent. Vinguin les darreries de la tardor, I no hi havia altra cosa que plugatis menuts o agavadals, el vent bufava tot fridelic damunt els vels salses, fins que les fols esgarrifaren I cruixiren les brancs. No era pas cosa pli en de vola pel mon ambassador vestit d'estiu, aquel és el temps, segons canten, que convmis el amor caçala. Però el poplo no vola mis pel mon. Havia anat aurora casualment dins una casa, on hi havia foca l'estufa, si, veritable cala d'estiu. Podia viu, però viu no espru, dial, whom necessita clara de sol, libertat I una florita. I vola contra els vidres de la finestra, I fu observat I admirat, I clavat ambassador una orgula en una caixa de curiositats. Alla no podien fer res per al souterrana.
Arastic plantat en unitiga, com les fleurs dig el poplo. No es pas cosa molt agradivola, tan mateix. Gerbes com essa casat, de tan subject que hum es trobar I few per manera de consulis ambassador aquesta reflexio. Sun par brecken hort exclamaren les plantes que hi havien els testos de la cambra. Pero una planta en test, es cosa ben difícil de crepensar el poplo, estan massificades entre la gent humana. El cargol y el rosa el volt de un jardí hi havia un clos de mates de avellana, I mis en la camps y prads, ambassador vakes y moltens. Pero el mig del jardí hi havia un rosa el bo de la Florida. Sota de els alagassava un cargol que tenia que sap les coses a complir, segons el. Esbu que vingui la meva hora dig, jo fer molt mis que levar roses, o avellans, o donalit com fan les vakes. Espro que saplo de vos dig el rosa. Puc demanar quan vam alguna cosa. Emprendre el meu temps replica el cargol. Sempre porto tanta de pressa en la vostra tasca, que mai el volt de ella no es espavila la curiositat. El ni segant el cargol es alagassava, gerbi en el mateix indret de abans, a l'àlum del sol, sota el rosa, aquest ja ponchelavat, I les ponsels havien començat a expandir-se en flors badades, sempre goods, sempre noves. I el cargol sortia en fora, a mitges, essen I les sevspanis, I en acabat tornar verificar les capendins. Tot el mateix pesat de Antoni, en loc no hi ha progrés visible. El rosa es cobert de roses, mai no sortira de aquesta canco enujosa. Passa l'estiu, passa la tardor, el rosa havia donat roses I ponsels, seguit, fins que l'any comença de córrer. El temps estivingui humit I tempestuós, el rosa es decanta cap a terra I el cargol es hi colga. Comença un nueni, el rosa veriviscolas I el cargol torna atra el nas. Ja no sumis qun pal revlit de rosa dig, us cal paraesment q aviatus asaceru. Hudinat el monolo q podia donali el vosta natural. Si valia molto no ge, es cosa q no tinc temps de considera, pero el q es ben cert, es q no hu fet la mis petita cosa per el vosta millorament, de altra manera, horia pogut produi quelcom de ben distint. Podeu negaho. Aviatus convertiu en pal tot nu. Comprenu el cudic. Emulamu crida el rosa. Mi no havia pensat en semblant cosa. No, mi no us hu incaparita pensar ge. Pero no hu reflectionat mi, per at sa. Pequina raudivia essa q floria, ida la manera q floria, I comira q ho fiu de una manera I no de una altra. No respung el rosa, floria de goig, perc no podia fer altrament. El sol escalfava tant, el oratiol refrescava tant,
bevia rosada clara I pluia fixuga, respirava, vivia. Dispras, empujavada terra una mina de forca, I am venia una forca de dalt. Sentia una quantitat de play sempre nu, sempre gran, I no tenia mis remia q flora. Era la meva vida, no podia fer altrament. Hu tingut una vida ben planera observa el cargol. Verament, molt har estat concedit dig el rosa pero araja no serà concedida altra cosa. Vos teniu und aquests seneis consirosos q rumian profundament, I tan affavorit q espameru al món. No tinc, en cap manera, aquest propòsit dig el cargol. El món no significa res per mi. Qs mi endana del món. Profana tinc ambassador mi mateix I dins de mi. Però en aquesta terra, no hauríem de donar al proism nostre milla ajut, contribint ambassador el q pogm. Si, jo noms he estat capac q de donar roses, però vos q hua replegat tants virtuts, q hu donat el món. Q li donaru. Q li he donat. Q li donaria. Li escupo al demant. No esbo per res. No interessa gens ni mica. Donu vostres roses de aquí no en podeu passar, q els avellanes dongin avellans, I les vex dongin lit. Cada de vosaltres tel el su public, jo tinc el mua dins de mi. Facer dinter mu, I ali romandra. El món no es res per mi. I el cargol es retira dins la seva casa, I es hia murada. Quina lastima, quina pena, exclama el rosa. Jo no puc lisca dins un exoplac, per mis q pugi desitjaho. Sempre he de brola cap en fora, brola roses. Les fulls corn, I volen qui sapean enter el vent. Però vaigva una de les roses posada dins un devocion ri pertanient a la mestressa de la casa, una altra de les meves roses ana aurora al pit de una noia bella I jovencana. Una altra fu besada pels dolcos lavis de un infant en un ecstasy de alegria. Tot exo ensisava tant. Era per mi una veritable felicitat, son recordances de les mis gustoses que hi hazia la vida. I el rosa ana florint en la seva innocentia. Mentre el cargol es retirava dins la seva casa apegalosa. El món no era res per el. Passaren els ennis. El cargol havia retornat a la terra, el rosa havia retornat a la terra, tamb la seca fulla de rosa del devocion ri havia desaparegut. Però novs fulls de rosa florian en el jardí I havia naus cargols que liscaven a dins de leurs cases, el món no era res per els. Liguiam tamb leur historia. No fora pas different. El soldadet de plum una vegada hi havia 25 soldats de plum, tots Germans. Perc eren de la mateixa vela color de plum. Cada un dels homes tenia el su fusella el espatla,
Miravar el su davant de fit I portava el mis elegant uniform roigai blor q whom pogues imagina. La primera cosa que sentiren en l'ennumon, es aliver de la tapadora de la capsa, fu el picament de mans d'un mininit que cridava, soldats, soldats. Era la diada del su natalici, I tot justa cabavan de fer en high present, HCSQ no perd gens ni mica de temps a plantalos damunt la tola. Tots els soldats eren exactament iguals, ambassador una excepció, en hi havia unq diferia dels altes a tenia una sola cama. Perc fu el darrere q whom havia fet, I no havia restat plum abastament per a caballo. Tan mateix, però, els tenia tan be damunt la seva unica cama com els altes damunt deus, I el fet sql era el qars devindre famós. Damunt la tola on anaven plantats. Hi havia molts de altes joguins, però la principal cosa que recaptava l'escard era un delitos castil de paper. A través de les menudes finestrets, hauria pogut talment merdins les cambres. A la part de fora hi havia alguns arbrets robassuts que voltaven un petit mirror representant un lic, la superficie del quil reflexia els signes de cera que hi nadaven. Era ben incisa, però la cosa més bonica que tenia era una donzelleta que romania la porta, tota badada, del castil. Tam bella era feta de retols de paper, però portava un vestit de la glassa més lleugera, ambassador una exquisita cinteta blava damunt les seves espatlles, com si fos una banda, on hi havia incastada una anticola tan gran com tota la seva cara. La donzelleta escenia tots dos precoç, perc era una balladora, I, tot ballant, havia alcat en tanta de manera una de les seves cames, que el soldat de plum no la podiava gens ni mica, I va suposar que tam bella no tenia sino una sola cama. Aquesta fora la mala que emiscoria. Va pensar. Però de una categoria molt massa enlerada, viu un palau, mentre que jo no tinc sino una capsa, I, encara, som 25 paternumbers la. No, allo no fora pas un estat dign de ella. Però haig de fer mans I mangs per entola hi conixenca. Dispres jag tan lag com era l'altra banda de una capsa de rape que era damunt la tola. De aquil indret estant podiava dialo mis be la petita damisel times la, que continuava tenias damunt una sola cama sense perdre l'equilibri. A una hora tardana del vesprels altes soldats feren incabits a leur capsa, I la gent de la casa sen anar a joc. Els shores els tocava el torna les joguins, de jugar, els entretnien fent visits, donant battles I conchaton balls. Els soldats de plum comencaren de mor a fressa de leur capsa estant, perc volien aplegues els jocs, però no podien tirar en la tapadora. Els pitanaus feien solts mortals, I el lapis gargot javas imperis damunt la pissera.
Hi haig tant de olderul, ql canaris despotais hi uni, paroles coses q diara ni envas. Els dos unix q no espelugaveneren el soldat diplomai la petita balladora. Ella estavatan enravinada com sempre, sobre la punta de un pu, ambassador els bracos estasos, el estava igualment firm damunt la seva única cama, I no en apartava la mirada, de la balladora, ni un sol moment. Després el rellotge va sonar les dots, I, patapam, solta la tapadora de la capsa de rape. Pero no hi havia pas rape, no. Hi havia un dimoni et negre, un folit qs engegava. Soldat diplom, dig el folit, fumi la mers de garde vos els ules per cosa del vostre ram. Pero el soldat diplom va ferva q no ho havia sentit. Al marti, quan els infants es lleveren, posaren el soldat diplom damunt el marc de la finestra, I, no si pas si fu per bras del folit o de una ratzada de vent, el fet sq de copi volta la finestra esabri de una revolada, I el soldat caig de cap, del tercer pis en aval. Fu una devalada terrorifica, I la fi toca terra, ambassador la cama en el I la bayoneta clavada entre dos pedas del paviment. La crida il noit, tot seguit corregueren cap aval, a cercalo, pero, baldament arribishin ger perpetulo, no enso pegaran de el. Nomes ql soldat hagstit, acquiso, el horian trobat facilment, pero el no li sembla esquiant de crida, tot anant de uniform. Tot seguit va comencar plower, I les gots caigueren mis I mis cuitosis, fins q arribara congrius un regulatorant. Quan la pluja fu passada, van fervia per ali dos nois del cara. Mira, va dirlun. Aqui hi ha un soldat diplom. Digza manara cerca una vila. HCSQ van fer un vaxil ambassador un diary. I van posar el soldat el mig del vaxil, I el naviga aval, de dret cap a la claveguera. Tots dos minius li corien en seguiment, picant demands. Du del cel. Quinzenades hi havia la gala de la claveguera. Pero sq tan matix havia plogata bots I barrels. El vaxil de paper dons a diamant diaval, I de tant tant giravel tava freneticament. Un carfred atravessa el soldat diplom, pero el roman indomable I no mog un sol member, no fi assi no rida fit el su davant. Ambassador el fusela el espatla. De sobt el vaxil radar sota unilaga forada de fusta, I tot estivingi tan foc com quan el trobavadins la capsa. Aondi anta ania aurora, pensa el, b, tot per la malvestat de aquil folit. O. Nomes q la donzulta estigs ambassador medins el vaxil. Baldament la tenebro fus doble, poc esimi endenaria. En aquil moment una grossa rata de ague,
Q vivia la foradada, en fila. Teniu passaport, demana la rata. Fumia mans el vostre passaport. El soldat diplom no parla, pero agafa encara mis estretament el su fuzel. El embarcacio es precipitar cap endins, a la rata era el darrere, atacar. X. Competavada dents, I quins crits fi aquan trobavamics de branquetis idapala. Pero el corrent estivingui mis fort. El soldat de plum ja podia la clara del dia el su davant, al cap de la foradada, pero a elong song vicenter un so braulador, apt per col per di esgli el cor de mis ardidissa. Imagine vos. Alla ona cabava la foradada, el corrent estiravada dret el gran canal. Axo seria tan perilos per el com ho seria per an assaultas el precipita numbers de dret dins el remolinas dun ruas. Era, el shores, tan apropta el extrem, q era impossible dia churas. El vaixil pega embranzadar cap en fora. El pobre soldat de plumes mantingui tan esterat com li permiteren les seves forces, ningú no podia dir el q haexeribatnia extremius. El bot giravoltatas o quata vegades, is ompli de agur fins el que, no tenia mis remia q infanzas. El soldat de plum estava ambassador agur fins el col, el vaixil anava enfonçants mis. El paper havia estivingut mis fluix, la fi el agur li passa damunt el sim. El shores el soldat pensa en la seva petita balladora, q mis no havia de tornar avo. Aquesta tonada di una canco resona les seves oids, avant, soldat sempre gasat. Por demora no it fa fuga. Al cap de val el paper sadi del tot, el soldat que atravessant lo, pero el mateix moment el empezar un pikes qui saplo gros. Oh! Quina fosca hi havia els dintes de aquil pikes. Era fins I tot pitia qs dins la foradada. Amis, quina estreta. Pero el soldat de plumera tan indomable com sempre, tan lag com era, ambassador el fusela el espatla. El pikes espelugava dialo mis, fi els mis frenetics movements. A la fi estivingui ben quiet, al cap de una estona, una escamesa com un lampic la travessa. El soldat es troba una vegada mis inter l'alum del dia algú digi en vu alta, un soldat de plum. El pikes havia estat pescat, data la pescateria, venut I menata la cuina, on la cuinera elabri de part ambassador un gran ganavit. La miniono agafa el soldat per la cintura, ambassador dos dits, el importer la sailta. On totom volgva el home meravlos q havia viatiat dins el peda de un pikes. El soldat de plum, pero, no era gens orgulos. El planteren damunt la tola, prodigida prodigis, estrobar la matexar cambra on havia estat abans.
Vi els mateixos infantans, I les jogins, que encara eren damunt la taula, així com el bel castell ambassador la balladora petita I bonica. Encara es tenia damunt una sola cama, I mantenia l'altra en la. Ja viu com tam bella era inflexible. El soldat estava tan comogut, que poc li hauria costat de vessar lagrims d'estany, però això no hauria estat escaiant. La miravara ella I ella el miravara el, però no estigueren mai cap paraula. En aquel instant un dels infantans que en el soldat de plom, I, sens cap ni centena, el tira al foc. Sens dubte el follet de la capsa de rape en era culpable d'aquest tropel. El soldat Romania ali, abrandat per la flama I dins la cala més paurosa, però no sabia pas si lo era l'escalfor del foc de Bodebo, o l'escalfor de sos propis sentiments. Havia perdut tots ses colors brillants, qui pot dir si xos hauria esdevingut per son perilós viatge per son dol. Mira la donzelta, I ella el mira, I el conc que s'anava fonant, però encara fu per manera de mantenir test, recolzant bravament el fusella l'espatla. Una porta fu, de cop I volta, oberta, el corrent drs enduc la balladora, I ella volea, com un sylph, cap a la flama de dret, com el soldat, I sabera, I tot seguit fu consumida. En aquel moment el soldat era redita una mica de plom, I quan la miniono, al martí segant, leva les sendes, el trobar en forma d'un petit cor de plom. Tot que Romania de la balladora era la seva antiquela, I encara tota cremada, negra com el cabo. La princesa de Bodebo una vegada hi havia un principi li calia una princesa de Bodebo. El va donar ben bé la volta al món per trobar ni una, però sempre tenien un sis o un as. Hi havia abunda de princeses, però el trobava gran dificultat a descobrir si eren princeses de Bodebo, sempre reparava quelcom que no acabava de fer el pes. Xsq a la fi sen va tornar a casa seva, I estava molt tristo perc li calia de mala manera una princesa de Bodebo. Un vespre hi va hava una tempesta que fi afadot, trenava I lampegava, I gur queer a bots I barrels, tan mateix era una nit que esgarrifava. Al mig de la tempesta, algú truca a la porta de la ciutat, I el repe, el mateix, Anna Arabella era una princesa dreta al de fora, però malmesa una cosa de no dir per la pluja I la tempesta. Rajava un dol d'agur de son cabal I son vestit. L'agur intrava pel cim de les seves sabates I sortia pels talons, però ella va dir que era una princesa de Bodebo. Aviat vam si xos veritat pensa la vella reina, però no va badar boca. Sen anna cap el dormitri. Trag tots els lincals idigs un pasol damunt les posts travessares. Ailshores, ela si.
Q agafavint metallisos de lana I els posa damunt el pesol, I dispers vint metallisos de ploma I els posa damunt els metallisos de lana. I ali havia de dormir aquella nit la princesa. Elenda me demanerin com havia dormit. Oh! Terriblement, dig la princesa. Ambassador profanes he tancat els ulls en tota la nit. Du sap q hi havia, en el lit. Horia dit q gi adamunt alguna cosa dura, I tinc tot el cosplor I negre, aquest marti. Es terrible. Tot seguit viren q devia essa una princesa de Bodebo, quan havia sentit el pesol a traves de vint metallisos de lana I vint metallisos de ploma. Ningú sino una princesa de Bodebo podia tenir una pel tan delicada. Així, doncs, el príncip la prengui per mala. Perc el shores si cuva esta segur que havia trobat una princesa de Bodebo, I el pesol fu pesat el musu, on whom encara pot ver el, si ningú no el ha robat. I aquesta historia esta Bodebo. El vestit eno de el emperador fa que sap los enis. Hi havia un emperador q tenia tanta de tele pels vestits naus, q hi despenia tots esos cabals. Tant si li endonava dels sus soldats o del teatre, o de cavalcar per les boscures, si no era per lui esos vestits naus. Tenia un vestit per cada hora del dia. I la gent, en loc de dir, com estiv tractants de qualsevol alter rio emperador, essa la cambra del consul dien sempre, en aquest cas, el emperador essa la seva cambra de habilitage. La vida era dia lo més joiosa a la gran ciutat on vivia, exercits de estrangers venien a visitar la cada dia. Enter els, una vegada, compegueren dos estafs. Els es fan passar com a taixades, I digueren que sabien de taixar les més belles teles que hum pugui imaginar. No solament les colors I el mostrat eren de una bellissima vista, sino que els vestits fets de aquelles teles tenien la qualitat peculiar de esdevenir invisibles en front de qualsevol persona que no fos aposta per el càrrec que tenia, o be fos curta de gambols de una manera que hum no podia comportar. Deuen ésser esplèndids, aquests vestits pensa l'emperador. Tot duent los, ser capac de descobrir quins homes del muriel m'ocupen indegudament leurs càrrecs. Distingir la gent assenyada dels implats. Si, no tinc més remei que comandar que taixin per mi un poc d'aquesta tela. Paga els dos estafs un munt de moneda, a elevancada, per tal que poguessin començar leur bra tot seguit. Els pareren dos telies, I fan ver que filaven, però no tenien cap cosa damunt la lancadora. A la primària demanaren una pila de seda de la més fina, I fil d'or del més purificat. I posaren una I altra cosa dins leurs malets, mentre anaven treballant ambassador els telespits fins a qui sap quina hora de la nit. Emigradaria de saber com aquests filadors si les van havent ambassador leur tele pensa l'emperador.
Pero es senti una mica colpit en reflection rq quil se vol q fus estupid, ob inept per al loc q occupava, no podriava en res. El crea, certament, q, quanta el, no li calia tenir en mensis, pero tan matix pensa q enviaria de prima algu alta pava com aneva la cosa. Totom sabia, dins la ciutat, quin poda meravlos tenia la tela, I totom estilia perva quant zimpel era el suvia. Enviamon vel I fidel ministra envas els tixedas pensa el emperador. LSL homisciant perva el pesat de la tela, perques home de sene dixondit I ninguno complex eso estas milla ql. Aixi, donks, el bon ministra cap blancana dins la cambra on els dos estafes cyan, tribulant ambassador els telespits. El cel valgi, pensa el vel ministra, abrint els ules de bat. Ari, si no pucva absolutament res, pero tindra gran cant de no diaho. Tots dos estafes li demonarin tinks la bondat dia costas una mica mis. I li demonarin si no li semblava dun bel mostajat de colors delitosis. Li asnalerin el teleabit, I el pobre ministra mira de fit ambassador tota la forca cupog, pero no aconskiva cap cosa, perc, naturalment, no hi havia cap cosa revo. Cels piadosos, pensa. Es possible que yo sigue un simple. Mi ho horia pensat, I cal que ningu sen asabenti. No socisciant per el loc fu confiat. Mi no dia que no puc la tela. Dash b, senaya, que no ens diu res, de la tela. Dig el q fi ava q filava. O. S uniformosa. Unensis, dig el vel ministra, tot maranta traves de les sevs a les. Quin mostajat, I quins colors. Dira el emperador, per mar fe, q la tela ha plegat una cosa de no dia. Ens delecta de centervos hofen els filadors. I dispres nomina in tots les colors I discrigueren el especial mostajat. El vel ministra para gran esmenta les coses que digueren, per poder repetir les quan retorns al palau ives el emperador. Dispres els tixedas seguiren demanant mis dinas. Mis sida I mis or, per poder continuar filant, pero tot ana aurora la butzaca ni un cap de fil no ana aurora dins el telia. Els, donks, continuaren, igual que sempre, filant ambassador els telespits. El emperador no triga tempsa envia un alta fidel funcionari com la tela anava avancant, I si esterealista aviat. Li estivingui igual cosa que al ministra, vingamra imra, pero, com que no hi havia sino el teleabit, no pogva absolutament res. No asapa qs una bella pica de tela, digueren tots dos estafes, mostrant I explicant el bel mostajat, les belles colors, que era impossible de ver, perc no existian. Massa conec que no so un simple, pensa el home.
HCSQ December essa inept per el alta positio QM har estat conferida. Ho trobo dialo mis estrani, ca com lla. Pero, tan mateix, whom hardem recu ningu en hegi esment. HCSQ lo la tela q no viat, ils ascara q elembadalian les belles colors I el originalitat del debix. Es virament incisa, diga elemprador. Tota la gent de la ciutat parlava di aquella esplendida tela. El shores q si. Q el emprador el tempta el gust q passaria de velamenta en cara era el telia. Patant, accompagnate de unicula de courtesans selects, enter els quils hi havia els dos fidels functionaris QJA havien vista bans la tela imaginaria. Anna a visita aquils dos estafes tan muris q anaven trebulant, tant de valent com havien fet sempre, ambassador els telespits. Es magnifica, digueren elong song els dos hunrats functionaris. Reperu, majestat, quin de bix. Quins colors. I assegnalaren el teleabit, perc es creien q els altas vian la tela, ben segur. Dumu, pensa el emprador. No vague absolutament res. Axo es terrible. Soc uns impul. Soc inept per la corona imperial. Ah. No podia estavenir mi cosa pitia. Oh. Es una belleza, dig el emprador, li dornor la meva approvatio mis alta. I moc el cap ambassador satisfaccio, tot marant el teleabit. Res no el horia pogut decidere reconixa q no vi cap cosa absolutament. Tot el segui si mira I torna umbra, pero no vi altra cosa q els altas q havien rat. Tan mateix, pero, tots exclamaren, ambassador sa majestat, es una belleza. Ali acancellaren q poses un vestit fet de aquella prodigiosa tela en elevinentiza de una gran procesu q precisament estava a punt de celebris. Es magnifica. Sumptuosa. Excel times lent, digueren, el una boca darrere el altra, tothom en estava igualment enamorat. El emprador d'una recada und els bergants una ord de cavalleria per posar-se el trau I el títol de cavallers taixades. Els estafes vetlaren tota la nit, en la vigilia del dia q havia de celebris la processu. I encengen sets candelis perc la gent pocs atala q dale rosos estaven de digarin listit el nu habiliment de el emprador. Funva q trien la tela del telia. La talaran desplegada enla, ambassador uns estisors dialo mis grosses. I elanarin embastant ambassador orguls per les quils no havien passat cap fil. A la fi digueren, araja esta apunt el vestit nu de el emprador. El emprador, ambassador sos courtesans de mis en l'ereda categoria, ana cap el vestit personalment. I tots dos estafes excaren un brac enla, ac com si estiguessin agafant alguna cosa, I digueren, viu. Aquí hi har les calces, aquí hi har el gec, aquí hi har el mantel,
Iaxi per elestal. Tot tan luja communitariana. Hum pensaria que no porta res el damunt, pero justament exo es la gracia. Dash si dash, digueren tots els courtesans, pero no pogen ver cap cosa, perc no hi havia cap cosa ervo. Voldra vostra imperial majestat plores graciosament elevas els vestits que porta digueren els impostors de manera que li puguen posar els nous vestits, aqui davant del gran mirror. L'emperador es leva tot el su vestit, I els impostors pretengen analidenant el una pica de roba darrere l'altra, de les pertanients el vestit que havien prats fer. Pretengen estreniar li quelcom contra la cintura I nuar li quelcom, era el rosc, I l'emperador de volts I mis volts en front del mirror. Quin posat tan bel qfa sa majestat ambassador el vestit nu. Com li escor, exclama tota la gent del voltant. Quin de bixi quins colors. Sun vestit sumptuosissim. Afora esta esperant el talum que ha de exopluga la testa de nostra majestata la processu dig el mestre de ceremonies. B. Estic a punt del tot dig l'emperador. No escor de lo mis b, el vestit. Idena tu maltra vegada en front del mirror. De manera que sembles esta considerant les grands coses que duia. Els camolincs que havien de agafar el rosc esta cantaran, fan va que l'alcaven de terra ambassador tots dus mans, I anarin caminant ambassador les mans enle. No gosaven de gar trasp wa que no podien va absolutament res. El shores l'emperador ana fen savia en la processu sota el talum sumptuos, I tothom dia, pels caras dot I per les finestes, que bel qsl nu vestit de l'emperador. Quin rosc tan esplendid. I tot li escor ajustadissim. Ningú no volia que traspus que no podia ver cap cosa, perc el shores no horia estat apt per el sulog, obi horia estat uns implet. Cap dels vestits que abans havia dut l'emperador no havia tingut tant de èxit. Però si no porta res el damunt, dig noit. Oh! Escoltu el innocent, dig son per. Una persona fu saber l'altra a lo que el noit havia dit. No porta res el damunt, infant diu que no porta res el damunt. Però si es que no hi porta res, al damunt, crida el cap davall tota la gent. L'emperador es recargola, perc conc que era veritat, però pensa que la processu, ara, havia de seguir el su curs I es mantingui mis enravinat que mai, I els camolincs anarin agafant en el rosc invisible. La donzella de la march en la de la ma. La gueule est tan blava com el blanc et mis blanc, I tan clara com el cristol mis clar, però es molt pregana, massa pregana perc cable la sondagi, I, si molts campanars fossin amuntigats el damunt de l'alta, no podrien pas arribar des del jac de la mar fins a la superfície de la gueule.
es alabaida tot q viu la gent de la marche areno us imagines u pars q la fonderia no hi ha sino ellerina blanca tota nua. Oh no, arbres I plants dels mis meravilosos hi crexen, ambassador uns tigs I fulls tan vincladis q, almis lu movement de elagur, els es mu en, ac com si fossin vivants. Tots els pixos, grans I petis, liscn enter les brancs, igual q aquid alt liscn els ocels, a traves de elagur. El palau del rei de la march rauer el indret mis pregon. Sis peres sun de coral, I les lugs finestes punkeguds de elamba misclo, pero el soster es fet de petzines q es abren I es tankn ambassador el ondulatio de elagur. Exosdun bel effect. Perc hi ha pearls resplendence el interior de cada silosca, cada una de les quil seria el orgul de la corona de una reina. El rei de la march fi amolds dns q havia padat la seva mulla, pero sa vela mer es captenia de la casa. Era una dina asnyada. Encara q tan orgulosa de san noble nike senka, q portava dots ostas a la qua, monta les altas grands dames nomes podiendia neq sis. Altramant era digna de tota loaca, sobretot perc estimavat ant les princesettes de la mar, sis nets. Eren sis belles nois. Pero la mis jovera la mis bonica de tots, la seva pel era tan blanca y delicada com una fulla de rosa, sos yules tan blos com el mis pregon del mar, pero, ac com les altas, no tenia pus, en loc de cames duia una quadra pikes. Solian passas tot el sant dia giganta les grands sales del palau, on fleurs vivants brolaven de les peres. Quan les grands finestes de amber eren oberts, els pixos hi entraven, ac com les ornitis volandins nostres cambres quan abrim les finestes. Pero el pix nadavada dret cap a les princesettes, menjavada les mans lurs, I permtia q el tustessin. Fora del palau hi havia un gran jardi, ambassador arbres de roigensis un blor pregon, el fruit dels quils resplendia com el or. Monta les fleurs luien com foc damunt leurs tigs sempre wanahants. Whom hi petiava la mis fina arena, pero de una blava tinta phosphorescent. Tota cosa era amarada, alla bei, de una blavelum meravilosa, mis aviatus horia cregut q eru molt ensembellat pels aries. Ambassador nomes q cel de monti desota, q no pas q astrobisa u alphons de elotia. Quan la calma era absoluta, tot just podu lambaga el sol, semblant a una flor de purpura ambassador una tija de lum q irradiva del su cals. Cada princesetta tenia el su petit jac de fleurs, on podia cavar I planta ac com li plagues. El unify as un jac de fleurs seguint la forma de una balena, una altra crea gentle de dibujar el su com una figura de donzelta de la mar, pero la mis jovenita fi a el su ben redu, com el sol. I no volia sino fleurs de un matis rosat, com sos rags. Era una donzelta curiosa,
tota quieta I pensivola, imanta les altas germains adornaven les jardins ambassador tots mens de objects extraordinaris que haviena replegat dels naufragis. Ella no hi volia sino les fleurs rosades com el sol de alidalt, levat de la estatua de un bel infant. Aquesta estatua era ciselada en marbre de la mispura blanca, I algun naufragat navali el havia duta a fons. Vora la estatua planta un des mai un rosa rogenc que cresc ambassador moltissima diafana, I les novels brancs delicates anarin penjanta sun volti el su daemont, fins que gerb tocaven elarina blava, on les ombres eran moradencs I anaven movents tot hora, si com les brancs. Horia dit que les fols I les arals biscanviaven bisos, tot joginegent. A ella no hi havia cosa que li des major play que center parla del monde alidalt, poblat de esses humans, I few que la seva avia velata li digs tot el que sabia de vaixils I ciutats, la gent I els animals. Però sobre tota cosa li semblava estranyament bel que alidalt, a la terra, les fleurs tinguessin flair, perc no en tenien pas als fondals de la mar, I tamp que les bosquioris fossin verdis, I que els pixos que hum vi a passar entre les brancs poguessin cantar tan vivament I dolcament, que era una delectanca de parar hi eloida. Comprenu. Elavia en di a pixos, dels ocellets, altrament les donzels de la mar no el horien compressa, perc mai no havien vist un ocell. Quan tingu quins enistig elavia us sera perms de pujar en l'air per la mar I se damunt les rocs el cladoluna, imra els grans vaixils que naveguen, I va utamp les bosquioris I les ciutats. Una de les germains feria quins enis el eni sagant, però les altes. B. Cada una de els era un eni mis jove que l'altra, de manera que la mis petita havia de esperar sin genis senses abans que la dix sin pujar de la fonderia of quins coses hi havia la terra. Però cadascuna prometia les altes de fer la completa historia de tot el que hagues vist I li hagues semblat mis meravlos el primer dia. Le havia mai no els en podia parlar abastament, tants I tants eren les coses de les quals volien tenir noves. Cap de els no sentia tant de dela com la petita, la que havia de esperas mis estona I que era tan quieta I somniosa. Mantenit estava vora les finestes oberts, maranta traves de elagur blava tota ombrivola que els pixos futejaven ambassadors queus I elites. Podia volar una I els estels, ben veritat, eren de unilum pal times lida, però semblaven molt més grans, a traves de elagur, del que sembla nostres ulls. Quan vi a una ombra fosca que liscava entre ella I aquelles alimes, sabia que obiera una balena que nadava damunt ella. Un vaixil carregat de esses humans. Estic segur que els mai no somniaren que una bella donzelta de la mar era a la baie, tot esnant sis blancs mans envers la quilla.
La princessa mis gran bar el su quins natalis I havia dia ventras agur amant. En tornetingia sens de coses a dir, pero el mis delectable de tot, dig. Era l'alum de la luna damant un banc d'arena en una mar tranquilla, I contempla la gran ciutat vora la platja, on els llums guspiajaven com estels innombrables. Para oír la música y la fresa I alderul dels carruatges I la gent, ve tots els cloquets I orguls de les esgolsis. I sent her el so de les campans, precisament perc no podia anar a la platja, so li semblava mis cabejable que tota altra cosa. Oh! Ambassador quin afani ho escoltava la germana mis petita. I quan, dia lo mis tard del vespre, va estes a la finestra obata ivamra enle, a traves de elagur foscament blava. Pensa en la gran ciutat ambassador tota la seva fresa I alderul. Va imagina que fins I tot sentiar el so de les campans de l'església. El alta eni fu perms a la germana segona de muntar per elagur I anonidant on vela que li plagues. El sol tot just esponia en arribar ella a flor d'agur, aquil fu el espectacle mis bel, pensava ella. Que my hags vist. Tot el cel semblava dig, quant els núvols, leur bellesa era indescriptible, flotaven ambassador resplendors roges I moraduncs damant satesta. Mold mis de pressa del que els anaven, isbat de signus volava com vel blanc. Tot allegat damant elagur, cap el sol ponent. Ella venidar envers el sol, pero elva infanças, isisve I tota l'alum rosada damant els núvols I les aigues. Eni dispers la tercera germana va muntar isent de mold la mis gosada. Nidar capamant dun ample reuq anava rora la mar. Vi bels montanis verdis, abilades divinis, palaus I estatges camprols que sotiaven les esplendides boscuris. Senti com els ocels cantaven, el sol era tan ensis. Que tot sovint no tenia mis remir que cap basas per refrescar la seva cara ront. En una petita podia trobar una cola d'infantans que hi corrien neus I clapotgent dins elagur. Ella volgja hi, però els espanta en I fugiren. Dispers compeg un animalet negre. Era gos, pero ella no havia vist cap en sa vida. Villadra tan furiosament, que ella, esportada, va anar sen cap a la marlió. Mi no puc oblidar les bels boscuris, les montanis verdis I els bels infants que podien nidar per elagur. Baldament no tinguessin qua com els pixos. La quarta germana no era tan valenta, va romandre a la part més llunyana de Elotia, segons el seu record, aquel era l'indret més bel. Hum podia va mils I mils d'estisar al seu voltant. El cel era al damant com una gran cúpula de cristol. Havia vist vaixells, però noms de lluni, que semblaven gavins.
Hi havia delphins grotescos q fians salts mortals, ibaeons gigantins q triindols de agur pels badius commercents de fonts peccada banda. El shores vingi el torn de la quinta germana. El su natalis isesquia en heaven. HCSQ via spectacles Q les altas no havien operat en les primas viatges. La mar semblava tota verda, aru hi seraven grans montanis de glac, cada una de les quils semblava una perla, dig. Però era molt mis alta Q no pas els campanars bastits pels homes. Prenian les forms mis prodigioses I guspia javan com diamonds. Ella havia segut en una de les mis esparjoses, I tots els navalis Q passaven estis viaven en fora, alarmats, en va el hi ascuda, ambassador salaga cabalra Q es escampava, tota solta en el vent. Al vespre el cel estivingui cobert de negres nuvolades. Trenava I lampegava, I les enormes montanis de glac, Q resplendien sota els lampecs fulgurants, eren alcades benamont de elagur per les negres ones. Tots els navalis escarcaven vels, iru hi havia temenca I tremula. Però ellas I acquietament en sa flotant montagna, tot espiant l'alum blava del lampic Q queer en zigzags dins la mar brillant. La primera vegada Q cadascuna de les gementes es havia alcat augurament, tot havia estat delectanca, de tants coses novs I bels Q mirava. Però mis gran, en libertat d'anar on li plagues, cadascuna estevenia indifferent I ignorava casa seva, passat un mis, si fa no fa, tots dien Q, al cap de val, le palau la fonderia era milla Q tot, era de tan bellesta. Mand vespre, les cinq gementes, de bracet, es alcaven plegats augurament. Tenian gentilissimes vus, molt mis clairs Q les de cap mortal, I quan es anava alcant una tempesta I espraven Q hi horia navalis nor fragats, cantaven, ambassador les mis incisias melodies, els prodigis de la fonderia. Tot invitant els navigaris a no tenir any por. Però els mariners no podien entendre les paroles, HCSQS pensaven que allo era la vue de la tempesta, ni era per els de ver aquel paradis del fons de la mar, perc, en infantars el vaixell. Esuf gaven I noms les despules podien arribar al palau de la mar. Quan les gementes mis grans muntaven HC, ambassador els precoç enlacats, en essa vespre, la mis petita Romania endarrere tota sola, tot marant com en anaven, com si estigs a punt de plorar. Però les donzels de la mar no tenen lagrimes, I per exo pateixen mis. O. Si jo tincs quins enis, dia com emploria, en estic segura, el mondi aladalt I la gent moridora Q hi viu. A la fi vingi sun quins natalis I. Arat in dru libertat d'anar I venir dig la seva avia, la vela reina vidur. Veniu, us agent care com les altas gementes, I li posa una corona de liris blancs al volt del cabal,
Pero cada petal de les fleurs era mitia pela. Dispers la vela reina clava vut ostas a la quadra la princesa per mostra la seva alta categoria. Quin mal qfa, di a la donzelta de la ma. Hu de passar ni la pena parauda elegancia, dig la seva avia. Pero Ambassador quina alegria es horia urabasad tota aquesta esplenda idexat de banda la fixuga corona. Les fleurs roges del su jardí li esquirin mold mis, pero no goza de fur cap trasmudanca. Adeu dig. I puja tan lujura I tan erisa, per elegur, com una bombola. El sol es acabavada pondra quan ella alca el cap damunt les aigues, pero els núvols eren encara encisos de una clara rosada I daurada, I est el vesperti guspia java en el cel dolcament acalorat. El erit era swor I gurd I la mar tan tranquilla com un safaix. Un gran vaixil de tes pals era alia la vora, ambassador una sola vila posada, perc no fi a un ale de vent, I els mariners cien el volt dels cordatges, damunt les criutis I els caps dels arbres. Hi havia musica I canturis dins el navali, en cor la fosca feren encisis ascents de lanterns de colors, semblava que les banderes de tots les nations volaessin pels aires. La donzelta de la manada dret fins als finestrons de les cabins, cada vegada que elona ellen lerava, podiava atraves dels vides transparents, cols de gent alegrement vestida. El més bell de tots era el jove príncip, de alasos ben negres. No devia tenir guère més de 7 anys, I tota aquella festa era en honrament del su natalici. Els mariners doncs even a coberta, quan el príncip compareixia entre els, muntaven coes ascents, fen una clara com si fos de dia, espordint en tanta de manera la donzelta de la mar que haig de cap passar-se elegur. Aviat esserica renovament el cap, li sembla talment que tots els estels del cel caiguessin en uns affec el su voltant. Mai no havia vist aquelles magiques alimes. Estes, qui saplo grans, xeraven arremolinats, pixos de foc eren sospesos en l'air blau, totalo es reflexia en la mar tranquilla crystal times lina. Hi havia tanta de clara en el vaixil, que hum podia volar corda mis petita, la gent no ho cal dia. Oh! Que en era, de bell, el príncip. Com ria I somria en saludar sos invitatsment a la musica resonava en la nit quieta. Es ana fen tard I mis tard, pero la donzelta de la mar no podia levar els ulls del navali I del bel príncip. Les lanterns de colors feren apagades, no munta cap mis coet, el canoja no retronava, pero del fons de la mar venia un confos murmuri, un so plainivol. Mentrestant ella era gronxada amont I aval per les ones, de manera que pocs merdins la cabina, pero el navaliva anar movents I movents,
fins q vila darara vila fu inflada pel vent, les ones SM braviron, grands nouvelles s'accoubleren, I lampega en la unionia. O. La tempesta seria paurosa. Aviat els mariners hagueren de escar vila. El gran navali es gronc sava I anava redolens a mesura q la mal tempsada resplendia damunt la marirosa. Les negres ones es alcaren como montanes, pru grands per atuilo, pero els enfensava com un sign enter els. I tornava a sortir una altra vegada, I una altra mis, damunt les crests torrigents. La donzellta de la mar trobar q aquil era un joc ben entretingut, pero no creinaxo els mariners. El navali petava I gemigava. Els poderosos fastatges es torcaven I doblegaven sota els cops poderosos, el rompia damunt les cabots, trencant el palmage com si fos una canya, I el navali es tumba damunt son flac, I el penetra dins la cola. El shores la donzellta de la mar q estaven en peril, iq havia de anar ambassadorcant, pel q li pertocava, ambassador les fasts surants I les desferres. De moment la fosca era tan espessa q no podiava cap cosa. Pero en esclatar el lampic la clara fu tan gran q pogva tot el q pasava en el navali. Cada mariner mirava per la propia seguretat tan com podia, pero ella segui ambassador son esgard mis especialment el jove princip, I quan el navali es enfonsa el vi com es enfonsava dins la mar pregana. A la primaria en fu tota contenta, perc el aniria estes ambassador ella, pero despres fu memoria q els esses humans no podian viu sota el agur, I noms un cop mort, padria anar el princip el palauda son per, no. Calia q no moris. Aixi, doncs. Nidar envers el, entomigdels tolons I les fasts q seraven el grat de el agur, oblidant del tot q la podian esclafa. Escapbasa aval de el agur, I munta de bel nu enter les ones, I a la fire plega el jove princip. En el moment precis qja no podian adamis dins la mara remorada. Sos precoci puseren enchimits, sos ules formosos escloyen, I horia mort si la donzellta de la mar no hags anata rescatalo. Elementingi son cap damunt les eggs. Idigza q les ones els emanessin a le grat. A trenc de alba tota la tempesta era passada, del navali no sen vi a rostra. El sol es excavada el agur ambassador radiant esclat, isos rags de color de rosa semblaven projectar una encisa de vida les galtes del princip. Pero sos ules Romanian closos. La donzella de la mar bissa son bel front altivol, imena endarara son cabal, q digo tava. Li sembla q era com el estatua de marbre de son jardinet. Torna a bisalo, I desatia q pogs viu. A la fi terra ixuta el su davant, I alts montanis blaves, damunt les cimes de les quils resplendia la nu,
Blanca com si es hi hexacharat un ispat de cygnus. Alpu, vora la platia, hi havia bels boscuris verdis, ien prima term una esgulcia o temple, no ho sabia ben b, pero era un casal de aquesta mina. Liminas I tarongas es expandian pel jardi, I altivols palmas eran aran de la porta. En aquil indret la ma formava una cola, on elegur era tota tranquilla, pero molt pregana, fins a arribar als penyals. Alert pu hi havia una lenca de sora blanca I fina, cap alina dar ella ambassador el bel princip, I ali daemont el digza. Tenint gran esment ql su cap reposes mis alt, sota l'alum calenta del sol. El shores les campans cum enceren de sonar en el gran edifici blanc, iun number de joves donzels compegueren el jardi. El shores la donzelta de la manadar en fora, a el altra banda de uns alts rocs. I cobri sun cabal I sun si ambassador les escumes, de manera que ningu no pogs discobrili la corona, I dispers vigila pava que discobriria el jove princip. No trigger estona arriba vora de el una de les donzels. De prima sembla tota esporagida. Pero exonomes dura un moment, I dispers ana acerca any uns quants mis, I la donzela de la ma vi ql princip anava retornants a la vida, I q sumria les ql voltavan, pero mi nova sumriolia ella. Comprenu. El no sabia ql el hags salvat. I ella passa tanta de pena quan el fu condita dins del gran casal, qs capassa tota entristida dins elegur, isen tona cap el palau de sun pe. Sempre havia estat calada I pensivola, iara en estivingi mis qmi. Les sevs germains li demanaven tot sovint que havia vist en la seva primera visitar al cim de elegur, pero ella mi no volg dir los en res. Mis dun vespre, mis dun marti, munter el indret on havia dixat el princip. Vi com estevenia a sau aneda, I dispers com era calida. La fruta del jardi, vi fondres la nu el cim de les montañas, pero mi no vi el princip, xsq sempre torna a casa mis trista q no estava abans. A casa seva, sun unic con hort era de sa en sun jardinet. Tot nuant els bracos el volt de la bella estatua de marbre que li fi a memoria del princip. Ara totalo es havia tornat ombra tenebrosa, perc ella havia dixat de cap tenius de les sevs flors, il jardi es havia trasmudat en negligit. Delugs tigs I falls on tortoligades ambassador les brancs de el arbre. A la fi ella no poc comporta per mis temps el su secret, xsql diga una de les sevs germains, id aquesta aviat el saberen les altas, pero ningu mis. Levat de una o deus donzels mis de la ma q nomes ho digueren a les amigs mis kes. Una de aquestes estava assabentada de tot el qs referia al princip, tam ella havia vist la festa del Navali, sabia de on havia vingut el princip I on queer el su realm. Venu.
Germanita digueren les altas princesses. I. Tot esnant cada una els precoç damunt les espatels d'una altra, es alqueren de elegio en la cadena, justament davant del palau del príncip. Era bastit en pedra d'un grocle I resplendent, ambassador grans escales de marbre, una de les quals menava al jardí. Cúpules magnificament daurats es alcaven damunt la terrada, I els espais que hi havia entre les columns que voltaven el casal eren plens d'estatues de marbre que semblaven vivents. A través dels vidascles de les olds finestes, whom podia vassals sumptuosis agencats ambassador costosis pengerols de seda, I les peintures de les pares, virament, pagaven el tret de valets. Almig d'una sala central, chegava una vasta fontana, l'encant els regs de sos esquitxos capamont. Envers una cúpula de cristal de la teulada, a través de la qual les luces del sol il times illuminaven elegio I les belles plantes que creixien en el espacio circunca. Ara sabia ella l'estat del, I tot sovint solir anar hi en essa vespre les nits, pedamont elegio. Nadava molt mis a la vora de la terra del que les altas gosaven, I ad hoc essa recava muntar per l'estret canal que hi havia sota l'esplendida terrassada marbre, la qual dixava cora una ombra totalaga damunt elegio. Ali soleraces, tot marant el jove princip. Qui es crea essa sol I verna la claralum de la luna. Ella el vimis d'un vespre com navigava pels voltants en sun bel vaixil, ambassador banderes voleïdices I musica sonadora. Ella solia sotia entre la verdia dels joncs. I si es esquire que el vent essa poderes de sun vel argentat, I algu el viat, noms pensava que era un sign que agitava les ailes. Mantenit oi els pescadors que pescaven a l'encissa tot parlant de les belles empreses del jove princip. I ella essentia ben joiosa de pensar que li havia salvat la vida quan esi elinduien les ones, mig mort, I no podia oblidar com el su cap havia pisat fortament damunt sun pit I com el havia besat apassionadament. Però el no en sabia res, de tot això, I mai no el havia vista a ella. Ni que fossi en somnis. La donzilta estivingui mis I misament de la humanitat, I tingui mis I mis de la deviu ambassador ella, el món dels homes semblava infinitament major que no pas el su. Els podien creuar rapidament eloixa ambassador les navalis, podien pujar les montanes. Fins I tot pedamont els núvols, I les tires boscosis, abilades de herbii, essenien mis en la del qsos ules abastessin. Hi havia molts coses que ella volia saber, però les seves germains no podien pas respondre a tots les seves preguntes. HCSQ ella interroga la seva avia velita, Q conixia b el monde d'alt I ella nominava beniscaiantment la contrada del cim de l'ama. Si no esufn, el homes demana la donzilta viuen sempre mis, no moren, com nosaltres fem aquí dins de l'ama.
Si dig la vela damart ambels calmora, il temps de leur vida s, fins I tot, mis curt q no pas el noster. Nosaltres podem viu aquitas sens enis, però quan dicam de exister estevenim senza la escuma de Montelagur, I no arribam a conscua una tumba enter nostres ben amats. No tenim animes immortals, no tenim vida futura, som HC com les algs, un cop talades, no poden reviu my mis. Els homes, al contrary, tenen un esperit q viu per sempre, q viu dispers q el cos es har tornat pols, is exca de mont el ecla, fins als estels resplendents. HC com nosaltres montem per elegur a la terra dels mortals, els monten a bels contrades inconeguts q mi novum nosaltres. Per q no tenim animes immortals, demana tristament la donzelta de la ma. Jodenaria tots mostes sens enis per estevenia per un sol dia essa huma I tenia dispers la meva part en el realm celestial. No hem de pensar aquestes coses dig la avia, estem molt milla isom mis felicos q no pas els esses mortals. HC caldra mora I sera coma escuma de Montelagur, I mi mis no tornera sentir la musica de les ones ni of les belles fleurs ni el sol vermel. No puc guanyomi per cap via un esperit immortal. No dig elavia, exonomes padria ssi un essa huma asames en tanta de manera q fossa per el mis q per I me, I tots els sus pensaments I tota la seva amor fossin tan centrats en vos. QL volks QL sacedat junius les vostres mans I assures de savos fidel en aquest mon I per tota l'eternitat, el shores el vostre cos seria penetrat de la seva anima. HC, I noms HC, padria sola una part en la felicitat dels homes. El asteria una anima, tot conservant la seva. Però exo mi no padre complice. Allo mateix qs vostra bellissimis grandins la ma, vostra quadra pix, estinguda per fastiga sur la terra, tan poc entisos sun en aquest ram. Per essa gentle alidalt, us calen dos puntals matizes qls en omnen cames. El shores la donzelta de la ma sospera I mira tristament la seva quadra pix. Siguem felicos dig elavia, solta mi fem gambades durant els nostres tes segles de vida. Ben segur qsun temps prolog, I. Quan tot sigui acabat, reposarem forca milla en nostres tombs. Aquesta nit hi ha un ball de cort, aqui. Aquest ball fu molt més esplendid que no pas els que vim a la terra. Les paredes I el sostre de la gran sala de ball eren de cristol gru exact, però transparent. Petzines colossals d'un rosa roigida un verd tendre eren afilrades, ascens, a cada costat, contenint luminitis blavs il times luminaven tota la cambra I resplendien a traves de les paredes, de manera que la ma en fora en era tota esclarida. Horia pogut ver innombrables pixos,
grands I petties, cuna davan envers les peres de cristal, els uns ambassador resplendents elites carmesines, manteles dels altas arrendurades I argentades. En mig de la cambra hi havia una ampla corrent d'aigua trescadora, I demand de les donzels de la mar I els homes de la mar dans even el rythme de la bella canturia. No hi har esses a la terra que tinguin vus tan exquisites. La donzelta de la mar canta mis dolcament que cap dels, I tots leaf an applaudiment. Per un instant es senti el cor joyos, perc conc que tenia la mis bella vu que hi hags en mao en terra, pro aviat comenca de bel nu a pensar en el monde mis en le. No podia oblidar el bel principi el dol que ella tenia perque era mancada de una anima immortal així com la del. Així, doncs, lisca en fora del palau de son père, I, mentura dins tot era joia I alegratge, ella segue tristament en son jardinet. De cop I voltava center el so dun corna traves de l'aigua, I va pensar, ara este navegant per aqui demant, el, a qui jo estimo mis que no el per I la mer, el, a qui eserapen mos pensaments, I les mans del qual estic disposta a remetre la felicitat de la meva vida. A tot emericara per conquerilo I conquera una anima immortal. Mentre les meves gemaints dans en el palau del meu père, mi anaya envers la bruxa de la mar, que sempre em ha fet tanta de baissada, ella padre tal volta de a mi consel I ajut. I ale shows la donzelta de la mardigsa el jardi isen anna envers els remolins brauladors darrere els quils la bruxa vivia. Mi no havia fet abans aquil camí. Per ali no hi crexen flors ni elgs, noms les neus arens cendroses esesnen envers els remolins que giravolten com a fiorients rods de moldre, empenient tota cosa que els vingia elabast cap a les fonderies. Li calc passar entre aquests remolins bullents per arribar als dominis de la bruxa, per una larga estona de camí, el unic tyranni anava entre un lot calent I borbolant que la bruxa nominava son funguissada torba. La casa de ella era mis enla, en mig de una brefega selva. Tots els arbres I mates eren polyps, mig animals I mig plants, semblaven serpents de centenes de caps que brolessin de la sorra. Les brancs eren lugs precoç ape galossos, ambassador tentacles com a cucs cargolats, cada articulatio dels quils, de elleril estant fins al cim de tot, era en constant moviment. Essang tot oligaven estretament al voltant de qualsevol cosa que poguessin haver, I mi no la digsaven escapar. La donzelta de la mar, en fora estant, en era tota esportida, son cor glatia cuitosament de terra, I estig a punt de tornar sen. Pero el shows es recorda del principi de el anima immortal dels homes, I prengui coratge. Nuar estretament salaga cabalra flotant el volt de satesta, perc els polyps no la hi poguessin agafar, crua les seves mans damunt el pit, is dispara com un pikes el traves de l'aigua,
Enter els polyps repugnants QSNI and leurs precoci tentacles sensitius envers ella. Pobva com cada und els possi a una cosa o altra, ingrappada ambassador el su centena de precoce, IQ estava subjecta com si fos enter bains de ferro. Els ossos discolorits dels homes que havien mort damunt la mà is havien enfonçat, sotioven enter els precoce di algun dels, mentre els altes aferaven timons I caixes marines, o l'esquili di algun animal de la terra, I fins I tot, cosa la més horrible. Una donzelta de la mà que havien atrapat I escanyat. Després arribara una gran clariana del boc, on la terra era tota viscosa I enormes serpents de aigua feien bots. Al mig de aquesta clariana hi havia una casa, feta de ossos dels naufragats, ali si a la bruxa. Tot fen menja un grip por la seva boca, així com els mortals dixen menja suca un canariat. Ella anomena polits sus els fastigosos serpents de aigua, I els permit de arrosques damunt sun pit deform. Pru si pequina cosa hu vingut aqui dig la bruxa. Es una gran beniteria. Pero tanmateix sera fet el que volu, per costura la desort, ma gentle princessa, necessitu alibrar-vos de la vostra quadra pikes, I tenir en loc de ella dos puntals I camina hi com els esses humans, perc el jove princip pugui enamorar-se de vos. I vos pugu conquerilo I conquera una anima immortal tot dint exo, fu una rela tan repulsiva, que el gripor I els serpents que guerani en terra is hi recagoleren. Arribu en el moment just dig la bruxa, perc després qs hazy al cat el sol de demano us padria essa de ajut fins qun alta enifus passet. Us fair un brach, I abans de la sortida del sol hudanida, duent vos ella la vora de la ma, I huda sur la platia iber el. Ale shores la vostra quaes mig partira is incongira, convertins en eloquels homes and omnen bels cames, pero es cosa qfa mal, com si us fendis una espesa ben orguda. Tots els que us vegen diran que su la mis bella fila dels homes que mi hazen reparat. Conserveru vostra passa lisquivola, no hi hiora qui bully com vos, pero cada passa que dunu sera com si pet jessu ganivats esmolats, talment us fera sang. Si tot exo volu sofra, estic el vosta servir per ajudar vos. Dash si. Dig la princesetta ambassador vu tremolenca, pensant en el principi en el guani de una anima immortal. Pero recordeu dig la bruxa q, un cop hagu rebut forma humana, mi mis no podeu essa donzella de la ma. Mi mis no podeu cap basavos dins elagur per anar envers vostres germains I el palau del vostre père. I si no re-exisu a conqueror el amor del princip de manera que per vos oblides per I me, a fiança vos ambassador tot son cor, I fen que el sacedat junius les vostres mans I us fes maritime no guanyau el anima immortal. El endema al marti de les seves noces ambassador una altra,
us cortrenceru I us convertiru en escuma de lama. Ho fer digla donzulta de lama, es blamada com la mort. Pero a mis caldra qm dunu la meva paga digla bruxa, I know es una futile times la, el cujo dimino. Teniu la vu mis bella de totes les q hi har alphons de la ma, I go so dirq us pensu q ambassador ella el facin ru, pero cal q mi la dunu a mi, voldra la mila cosa q posseu can vida mon bratch precios. Necessito mescla hi la meva propia sang perfurlo tan agut com una espesa de dos tools. Pero, si emprenu la vu dig la donzulta de la ma qm restera. La vostra bella figura dig la bruxa, la vostra passa lisquivola, I els vostres yules q palin. I ambassador exo es ben segur q podeu fer el insisti un cor huma. B. Hu padat coratge. Triu la langita, I us la talaria com apega de la potent beguda. Fu dig la donzulta de la ma. I la bruxa posa el foc la seva caldera pabula hi la magica posho. No hi ha res com la netedart dig, munta escurava elatul ambassador un manat de serpents. Dispers puni I sun pit I fu q la negra sangotiges dins la caldera, I el vapor prengi les forms mis paurosis. Abastament per estimorder aquil sevol. A cada moment la bruxa tiravan naus ingredients a la caldera, I, quan bulia, el borboleg fi a un so com de cocadrils q ploricin. A la fi el bratj resta apunt, I semblava agur de la mis clara. Vus la aqui dig la bruxa. I ale shores tala la lingua de la donzulta de la ma, qmud, I no poke cantani pala. Si els polyps us agafessin, en tornera passara traves del mu boc dig la bruxa dicu cora una sola gota di aquesta agur de mantels. I lurs precoci dits coran amics pero la donzulta de la mano en vetenia necessitat, perc, al sol esgard del liquid brillant q guspia java la seva ma com un estel resplendent, esfan enrira, esgarifats. Hcsq ella aviat haig passet el boc. El funguisai el giravalt dels remolins. Vi el palauda sun pe. Les lums eren tots apagats a la gran salada ball, I ben segur q tota la casa dormia, pero no gosa di entrahi, araq era muda I a punt de digapa sempre la seva contrada. Li sembla, de tanta de pina, ql cor si li trencava. Lisca cap el jardi, I arenca una flor cada un dels jacas de flors de les seves gemains, tira ambassador la ma bissos sens fini contenvas el palau, in acabat munta a traves de el agur blava tota fosca. El sol no es havia excat quan arribar les envists del palau del príncip, I desembarca en els bells grons de marbre. La lluna resplendia clara I fulgurant. La donzulta de la marbig el ardent bratj tormentador, I li sembla que una punient espesa de dos tools fendia sun tendre cos. Perd el mondi ober, I jag com si fus morta.
Quan el sol es excadement la ma, es dixon di isidina dun mal cruel. Pero davant matix di ella estava el jovi bel princip, que li clavava els ulls, negres com la nit. Ella mira ambassador el sus en terra, I vi que la seva quadra pix ja no hiera, I que tenia les mis gentles camitis blancs que cap donzella pocs desitia, pero no duia cap habilament, hcs que assemble cola ambassador salaga I espessa cabalra. El princip li demana que era I com havia arribat fins ali. Ella el mira tendrament I ambassador una trista expressio en sos ulls dun blor foc, pero no poc parla. El shores elva da li la distra, I la mina dins el palau. Cada pas que davat, com la bruxa li havia fet saber elevancada, era com si petges claus I ganivats esmolats, pero ella ho comporta ambassador alegria, condida pel princip, es movia total ugira, com una bombola. I tots els altes es meravlavanda si graciosa passa l'esquivola. Abilada ambassador les sets I musselines de mis pru, fu la mis gran bellesa del palau, pero era muda, I no podia cantar ni parla. Bels esclaves revestids de sets I oravancaran I cantaran per el princip I els reis sos pes. Una de els canta milla que tots les altes, I el princip pica de mans I somrig. Aixo en tristi en gran manera la donzelta de la ma, perc conc que ella solia cantar forca milla. I pensa, oh. Tant de beaux apes que poda trobar-me el su costat he that la meva vu per tota la vida, en acabat les esclaves comencaren de dansar gracioses danses ondigents el so de una musica incicera, I el shores la donzelta de la ma, en lerant sos bels precoç blancs I alcants de puntetis. Lisca damunt el paviment ambassador una gracia que cap de les altes dansadors no havia assolit. A cada moviment la seva gracia I la seva formosa es feien mis palses, sos ulls arribaven mis preganament el cor que no pas els cants de les esclaves. Tothom en regala. Especialment el princip, que ella nomina la seva noia trobada, I ella ana dansant, baldament cada vegada que son pu tocava en terra li sembles de petia ganivats esmolats. El princip dig que ella estaria sempre mis a la vora de el. I li fu perms de dormir a l'altra banda de la seva porta, damunt un coic si de velet. El li fu fer un vestit de home perc pocs cavalcar el su costat. Solien fer eixids cap els boscos embaumats, on les brancs verdes els fregaven les espatels. I els ocellets cantaven entre les fols tenders. Ella s'enfila a les mis alts montanis ambassador el princip, I, encara que sos pus delicats sagnarin fins a ordinasen els altes, ella no fi no rio I seguir el princip fins a ver com els núvols es movien a sota de els, com un isbat ocellivol. Emprenant el vol cap a les terres unions. Estatiada com era en el palau del princip, quan, de nit, els altes dormien,
Ella solir eixa cap els grons de marbre, sos pus ardents es refrescaven dins elegior frida de la mar, en aqueles avinenteses solir pensar en els que havia dixata la fonderia. Una nit vingances germains de bracet. Cantaven ambassador tanta pena, tot nedant per elegior, que ella els fusnuls I els la recongueren, I li digueren quindol els havia fet passar. Dispers la visita en cardenit, I una nit ella vidialo mis uni la seva avia velita, que per molts enis no havia estat damunt elegior. Il rei dels homes de la mar ambassador la corona damunt sat estengen les mans envers ella, però no essere caren tan el care de la terra com les germains. Dia per dia estivingui mis estimada del princip. El estimava com un dolc infant bon manio. Però mai no es li acudi de fer ni la seva reina, I tan mateix, si ella no esdevenia la seva mala, mai no podria conquerir una anima immortal, sinó que, en arribar el marti que el fos casat, es convertiria en escuma de la mar. No soc de vos mis amada que no pas qualsevol altra, semblaven dir els uls de la donzelta de la mar quan el la prenia en sos precoç I li besava el front formós. Si, su la mis amada dig el princip perc su la que teniu el cor mis suor, I su la que jo mis prio. I tambus assemblua una noia que vaigva una vegada, però que no es pro de tornera va mai mis. Jo era dins un navali que naufraga, I les ones dugan a la platia, vora di un temple sant on uns quants donzels recitaven els divinals officis. La mis jovda tots descobri damunt la platia I salva la meva vida, no la vaigva sino deus vegats. Era el única persona que jo pocs amar en aquest món, però vos us hi assemblu, I geb fu esfer la seva imatge dins mon cor. Ella pertni al temple sant. HCSQ har estat bella fortuna la que us har dut aquí, mai no ens separarem. Ari. No sap que vaig jo qui salva la seva vida, pensa la donzelta de la mar, vaig gilo damunt la mar, cap a la boscuria on es el temple. Vaig estimi entre les escumes. I vaig espiar si algú venia. Vaig la noia bonica, di el mis amada que no pas jo. I la donzelta fu un pregon sospe, perc no podia plorar. La donzelta pertni al temple sant, har dit el, mai no tornera al món, mai mis no es trobaran. I jo estic aquí ambassador el vaig cada dia. Si, jo el servire, el amer, li abandonaria la meva vida. Però vet aquí que carreg la vu que el princip estava per casas ambassador la bella filla di un reivia, I per aquest motiu per elevar un esplendid navali. Carreg la vu que el princip exairia a fer un viatge per va països pròxims, però en realitat per va la filla del rei. Es importaria un gran seguici. La donzelta de la mar, tan mateix, moc el cap I rig,
Ella conexia mold milla q no pas els altas les intentions del princip. He defer aquest viat gel li havia dit, he di anara la bella princessa, els meus pers ho demanen, però mai no em obligar a agilar aqui com mala meva, mai no padra estimar-la. No serà semblant a la bella noia del temple a qui vos teniu retirada. Si mi calx escola una nuvia, mis aviat ho foru vos ambassador vostres ules q parlin, ma dolca I noia trobada, ibisa sos la vista rosa, jugar ambassador sun lag cabal, I posa sun cap daemont el cor di ella, qja era tot somnidis de les joys humains, I el anima immortal. No us espantara la ma, penso, muda filita mia, dig el quan eren dins el altivol navali q havia de menelosa la contrada del reivia. I li parla de les tempists I les calms, dels pixos curiosos del pregon, I de les meravels q la gent hi havia lucat. I elisum ria oi les sevs histories, perc sabia tota cosa del fons de la ma forca milla q ningu di alta. De nit, alalum de la luna, quan tothom dormia, levat del timana q estava altimo, ella si un costat del navali. Fen per manera de atravessar el agur clara ambassador sos ules, is imaginava que via el palau de sun per, I misamund la seva avia velita ambassador la corona de argent en testa, tot marant en la, a traves dels corrents contraris, cap a l'aquila del navali. Disperses germains sen filaven daemont elagur, I lama raven tristement, cargolant leurs blancs mans. Ella els fi asnuls, sombria, I estava a punt de dir los q tot li estavenia el su grati q era sortosa, quan el valet de cabina es acostava I les germains es cap passaven. Pero els crea que les coses blancs que havia vist no eren sino boreans de escuma. Al segant marti el navali entra al port de la ciutat magnifica del Reivia. Sonarin les campans de l'església, I les trompetes de cada torre altivola. Munta els soldats feien parada ambassador banderes voleiadisses I bionitis resplendents. Hi haig un festival cada dia, hi haig un seguit de balls, I les recepcions vingan el una darrere l'altra, però la princesa no era encara present, havia de essa portada de molt luni. Un temple sant, Dian, on estava prenant tots les virtuts reals. A la fieriba. La donzelleta de la mar estava deuresa de la seva bellesa, I haig de confessar que mi no havia contemplat mis gentle creatura. S'apel era exquisidament pura I delicada. Isos ules confiats, del blormis pregon, resplendian en mig de les lugs pestanis. Su vos dig el princip qui salveru quan a la platia gerb sens vida, I prengui la seva enrogellada nuvia contra el su cor. O! Quina excessiva felicitat! Exclama adrecant la donzelleta de la mar. Una joia tan gran, que no havia gasat esperar es ha complet. Vos gaudiu ambassador la meva joia,
perc emestimu com ningu. Ailshaw's la donzilta de la marbissa la sevama, I senti com si jaefus romput el sucor. El marti de el endema de les noces li portaria la morti la trasmudaria en escuma. Tots les campans de esgulcia repicaren, I els heralds anarin per tota la ciutat pregonant les noces. Damunt cada alta, en tota la contrada, fu crematoli fliros en costosis lantis de argent. Enter la gronc sadis de incenses q fian els sacerdats, els nuvis juniiren les mans irebiren la benedictio del bisb. La donzilta de la ma, ambassador un vestit de sida ior, sostenia el rosc de la nuvia. Perosis oids eran swords a les melodies de la festa, sos yules no en vian res, de la sagrada ceremonia, pensava en la seva mort, q esitan sava, en totalo q havia padat en aquest mon. Aquil matix vesprels nuvis embarcaren enter el braula del cano I els voleaments de banderes. Un regi tendel de papura ior, blanament in coixinat, fu bastit el mig del navali perc la nuvial perella hi reposes en la nit tranquilla I frida. El vent infla les vels. I el navali passa lisquent, I geb sens balandraig, damunt la mar translucida. En cor la fosca, lanterns de molds colors foren encises, I els mariners danzaren alegrement sobre coberta. La donzilta de la mar no pog menis de recordes de la primera vegada q puja a flor de agur I vi la matixar pompa I alegratch, I aquesta vegada es lanca enter els q donzaven, a remolinada, I ac com el oranita, quan es persguida, lisca per el Els espectadors la acclamaren. Astarats, mi no havia donzat tan divinament. Sos pus delicats li fian mal com si els hi torlessin ambassador ganivets, però ella no ho sentia, perc la pena del su cor era molt mis orguda. Conixia q aquella era la darrera nit q respiraria el matix ql. I volg contempla la potent fonderia I el blor celest lat, el esperava una nit interminable, sens pensament I sens somnis, jaq mi no havia tingut animani havia pogut guanyosen. El alegria I revetla dins el navali duraren fins molt mis tard de la mitjanit, I ella anarent I donzant. Ambassador el pensament de la seva fi, tota el estona, dins el su cor. El principe manllevava la seva núvia, I ella li esbolava els rols, negres com el ela del corb, I ambassador els bracos ong tortoligats es retiraren el tendel sumptuós. Tot es divingui clos I calat a bord del navali, noms el timana es estava el timo. La donzilta de la mar posa sos bracos blancs damunt una post del navali, I mira cap levant en cerca de el orbe de color de rosa, sabia ql prima reg de sol li portaria la mort. Dispers vicusis germains es alcaven del agur, tan esblamades com ella. Les formosas ilegs caballers ja no voleaven el grat de el oratiol, perc havien estat talades.
les denarima la bruxa per sola el su ajut perk no hegu demora acestanit. Ens hardenat un ganavit. Vus lo acqui. Maya usai ns, diagat. Abans q30 el sol hu de infensalo el cor del princip, I quan la seva sang calenta esquitzi els vostres pus, els assagentaranda bel nu I crec seran fins a convertir-se en qua, seru alta cop donzela de la ma, padru developer elegur fins en assaulters. I viutas sense enis abans q psychia transmudada en escuma marina, morta I salabrosa. Depressa. Cal q vozo el moriu abans q30 el sol. Nostra avia velita, esta tan dolorida q tot sun cabal blanc li ha cagat. Ake si com el nosta cag sota les estisors de la bruxa. Me tu el princip I tonu ambassador assaulters. Depressa. Depressa. No viu la lenca rosada en el cel. De aquia pox moments sortira el sol, I el shores us caldra mora, I, tot din take so. Van un sosper meravelosament pregon is infantsren entre les ones. La donzelta de la maritira la cortina de papura del tendel, I mira la bella nuvia adormida, ambassador sun cap damant el si del princip, estacanta davant el ibisa sun bel front, mira el cel. On el alba anava esnants cuitosament, mira el ganavit punkegat, ida bel nu clava sos ules en el princip, el quil, tot somniant, anominava la seva nuvia, si, nomes ella era en sos pensaments. Per un moment el ganavit es estremi en la mar q el oprimia. Dispers el lanca ben luni entre les ones qara fi arrosads lalum del marti, I, alla on cag, elegur borbolija com de gots de sang. Un cop mis mira el princip, ambassador sos ules jan telats per la mort, solta per la borda I cag, I sun cos es disolgi en escuma. I vet aqui ql sol sorti del mar, I ambassador sos regs benigns escalfa el escuma mortalment frida, de manera q la donzelta de la mar no senti la freda de la mort. Ella vi el sol brillant I damant ella voleavan bels esses itris, ascens. A traves dels quils pogva el blanc navali I el cel rosat. Leurs vus eren melodioses, pero tan fantastics q cap orala humana no les podia oi, com tampoc cap esgard human no podia ver leurs figures. Allugeres com a bombles, voleavan per el sense ajut diales. La donzelta de la mar es iadana q tenia una figura com la lua, q gradualment anava formants de el escuma. Cap aqui mi en vague, vdia. I la seva vusana com la dels altas esses, tan sobrenatural en sa bellisa q no cap musica nostra pot reproduir la capa les fils de el respungen les altas. Una donzella de la mar no te anima immortal, I mi no pot aconscui ni sens guanyar el amor de uns a huma. La seva vida eternal harda cantar ambassador poda incongut. Tampoc no tenen les fils de la una anima immortal,
Parolers bels actions poden creolos en una. Nasaltas volum envers els tropics, on els homes sun victims de vents fogosos I pestilents, I high portum oratges retornadas. Escampem aru la flare de les fleurs, I dum com rosc la frescor I el guariment. Quan per espiritus sens enis hem trebulata fer tot el bq era al noster abest, ens guaniem una anima immortal, I prenem part en les joys eterns de la humanitat. Vos, par bras donzelta de l'âme, hulatat ambassador tot el vostre corps per lo matix quen assaultas ens effalata. Hu suferti pater, us hu enlerat el món dels esperits de l'riare, per vostres bels actions, podeu, per espiritus sens enis, crea vos una anima vencedora de la mort. El shores la donzelta de la mar alca sos precoce transparents envers el sol de nostra senaia, I per primera vegada trenca el pla. Dins el navali tot era, de bel nu, vida I fresa. Ella vi com el principi sa bella nuvia la cercaven, moraven tristement el escuma borboladora, com si sabes in qs havia lancata les ones. Invisible, ella bisa la nuvia damunt el front, somrig el principi exca en el ambassador els altes esperits, cap els núvols rosats q volaven misamunt. De aquietas sens enis volar mhc cap el paradis. Padrium arriba de hora murmura undls, invisibles, voltigem cap endins de les cases dels homes on high har infants, I, cada dia q trobem un bon infant q de nagoiga sos pairs en mirax el amor, du escurca el nostre temps de pruva. El infant no sap quan volum en mig de la cambra, però quan li somrium ambassador play, eni dels tes sens estigzat de banda. Però si trobem un infant dolent o mal dispost, no podem fer altra cosa que vessar lagrimes de dol, I cada lagrima afgix un dia el temps de la nostra pruva. End of Project Gutenberg's Contes de Andersen, by Hans Christian Andersen. End of the Project Gutenberg ebook Contes de Andersen ***** updated editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark symbol electronic works to protect the Project Gutenberg trademark symbol concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports,
performances and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark symbol mission of promoting the free distribution of electronic works. By using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark symbol license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Symbol Electronic Works 1.0. By reading or using any part of this Project Gutenberg trademark symbol electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark symbol electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg trademark symbol electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark symbol electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark symbol electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark symbol electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark symbol electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark symbol mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark symbol works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark symbol name associated with the work.
You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark symbol license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark symbol work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e. Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark symbol license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark symbol work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg trademark symbol electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark symbol trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual Project Gutenberg trademark symbol electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark symbol license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark symbol license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark symbol. 1.e.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work,
without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark symbol license. 1.e.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark symbol work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark symbol website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark symbol license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark symbol works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark symbol electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark symbol works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark symbol trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark symbol license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark symbol works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark symbol works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark symbol electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark symbol trademark.
contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg trademark symbol collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark symbol electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark symbol trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark symbol electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f.6 Indemnity. You agree to indemnify and hold the Foundation, the trademark owner,
any agent or employee of the Foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark symbol electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark symbol electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark symbol work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark symbol work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark symbol. Project Gutenberg trademark symbol is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg trademark symbol's goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark symbol collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark symbol and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's IN or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116. 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark symbol depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS.
The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Symbol Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark symbol concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg trademark symbol ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark symbol ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark symbol, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.